Tia leo langa e mana mi ai se fautuanga o mau mali e tu nei whiwhianga te wata toi malama lama e o iai lea i na pele ma le panau Sapa moe moe leo lai whawawau Ai tangi pēr i te lingala na toe wala au Se daddy toi sao Pa'a mole mole lo wali ie Ua o ilo nei le pai go pie Au o mai le o ti O tu atu se oli E sili ai ona Toi po i le ai ngamoni Wa mo mali e atu o pua Tu inanau Le ai so pipi E sau le whaavavau Ai tangi pēa i te lingala na toe wala au Se daddy toi sao Masiana whanau Si le ola e whaavavau Wha mole mole Lo wali ie Ua o ilo nei e le whai o mie Iau o mai le oti O tu atu se oli E sili ai ona toi po'i I le ai no moni Wa mou mali e tua pua tuina nau Le ai so whiwhi ai sau le whaavavau Ai tangi pēa I te lingala na toi wala au Daddy toi sao Pa'a mole mole lo wali ie Ua o ilo nei e le pai o vie Au o mai le oti Se o tu atu se oli E sili ai ona Toi fo'i I le ai Le ai so whiwhi ai sau le whaavavau Ai tangi pēa I te lingala na toe wala au Se daddy toi sao Tangi pēa I te lingala na toe wala au Se daddy toi sao
Solo na faufaungan Fe pula fima fitu o lela Angi malu mai le matangi A o tu matangi La upenina Ngoto atu La ulupelele Lele matu For ima my belina for ima to toy fever aya to aya tu isi o tina o feo ai to my telesio el bona mai Sit down. Hallelujah to the city. Ya, kapo ya wala kai. Ya ngale fa ya tu. Tu moi wanga le langi ya tono wanga fa manuyanga. Ai moi fa talo fatu. Pa ia lo tu ainga. Ele tu ale malo ile sunga le lia wa. Ya basi foi ole vala upa ia le tua. Wafu ai le somle tau de liu de lua. Lewa tau no mai le sao le sunga le lia wa. Ya o sauninga ile mauta nei. Maona toi sauninga ile falisa. Ala tatu tapua ile tua. Awale atu atu vale o to loto. Ya o to fatu tua ile tua. Ya fatu tua mai fo ya ja. Tatu talo. Le tua mamanae le siri se. Alo matango fie wa faalia I mea malama. Foi ona ala foi mai le ni tai au. Alo mamalu malu siri ese. Malo mato ma fau atili lo walofo winga ese.
wa fuaile nei mafutanga e leo se aso whanonoa. O le aso fia o le tangata waiu au. Ona o lau lawa pule whaitalia. Mātou tāpo i atu i le nganga ma le whamaoni. Mātou manao mia foi lau fisoso ani mai. Ma lau wanganga e tō file muai le sāwinga nei. Ia mea o mai le whaasili na o lau vi inga. Le atua le tamale ano ma le anganga sa. Amene. Se lau 2:5. E pese. Ola soele mo pitowina o fionga ko ia le tua tasumata tutal sang.
sio yo fitu mta upu o le fai upu e fa ngata le skul matas o te faitawina a ota oto ona u fa pe lea o afea o te tu la ia tuai mama vai atu le po wao ina o le mapu i le feliu li wai wa lilo ia lo tino i tunga wa to ai le ele wa ilinga noa lo pa ma ua to sua o siliona tele vavave waso ile sia ale langa ie wa uma foi wa unoa se fa moe ia e manatua o le matangi lava lo uola ele toiloa e o umata se melelei ele toi va ai mai i antea umata o le sai loa mai ya we sila mai i antea ona le ai lea wa ta apele au o mavai atu fa pele wan wifo ile tunga mau ele to e alua e oia ele to e fo i mai oia ilona fale ele to iloa oia ile mea sai ai oia o le melea o te le tangofi ai lo ungutu o te tautala i le puapuanga o lo uanganga o te tangi atu i le tinga o lo uloto o ia na tusia ia fo ia fa manuia ia na lava fionga pa ia amen Ola tato wi fo matalo wi fo mai o sa ia sa tato tai au matango fie tai au ua ula a o te tai au le fai lunga wa ia lea o mato mata o loa lofa le mawai o malei fua mai lo a inga i whanunga le lea mai se o lo nuu o lau au whai ngā luenga ngā lulue le atua e te tono le neino matango fie mea uma o langona o mato tino le mawhana whana o loa lofa surungia e mato e le la le fai longa o lo le tu la fo ina o le soifua ma lo mato o mato iai le nei tai au matango fie ina ua e tapena mea le lei uma a wa i mato ma mato fuafua le atua mato te taritonu lava mato te le popole i se mea a wa mato wola ma le mauti noa o lo mato fatu tua e iate oe a wa oe o le atua sili ese o le atua alofa o le atua oe o lo mato wola e o iai matua iai le tangata a o le atua fo ina e foa ina mea uma a lea ua ta oto i langa tonu o lauto whawhitalai o na ta oto le i mata ngō fia ua o ai le tangata o le whaao lau whiau ngā luenga fo i lava le vi inga i ate o i nei o i le whaua whawhitai tele le atua matou moli mau mea le lei o mea mata ngō fie o le nanamu o loa lofa wa e whasoa i ate i matou e ui lava sao mata ma sao matou usua e i le tae ao e a mia le saoro matou tama ai whawhitai wa umana e whailoa ia i matou le tūlanga o le oti o se vaenga o le soifuanga ma le olanga o le tangata e ui ia ina ola i le lalolangi nei ai tāpena ama o le nuu tu mau o umana e saunga. Mātou whawhitai o manuia ainga na lua. O ta mā o tina o le nei ainga whawhitai tele. O e malanga ma mau mai o uso ma whanau e lato uma. Ai mai se e lato o lo tangi mai ala whawhitai le atua. I lau whasoa i lo lato soifua. Tau mai ma le whawhitai o manuia lo nuu. E a fu mai lau fai ngā luenga ngā lulue le pule ma malu alim fai pule
fale tua matausi au unanga sawa ma umanga yo wa ia mato fa na ule tua ua le ole le o lau fata mali i wo o te tele lo mato wola ua e faya ma fata oto me le le mo mato mato iai le nei masina o le fangoina o le masina pa ia e ma fau fale anga ai le au fatu tua o no le taua ma le loloto lo fai uiana e asa i tinga e na tanu lava ono le moni ma le famaoni o lo fai le tanga le atua whawhetai tele mātou whawhetai le nei tai ao wa mātou a mia ma tau nu mai whanua le saolo mātou tama mātou whawhetai le atua ono le teimi a o soifua lo mātou tama tele sona o ngā, tele sona tā ua, wat ua i mau a inga ma whanau. Mātou whawhetai i mere lei uma ua ia saunia. O lana whātonu, o lana savali, o lana tū, ma lana nofo, whai ma onga i tonu a inga o le nuu, o male kalesi. Whawhetai i o nā o ngā. Whawhetai fu i le mawhutanga no mātou iai. Mātou whawhetai ono lau fua i pa ia i lo mātou ola. O le malosi, i le tino, o le mawhau le soifua whale anga. O le malosi o louta mau a inga fua i fua ina. E a fua mai i le tua sivi se ia o le loloto le moana ua mātou le sa ili i le atua. A ua e tali i mea uma mātou te mana na oai. Whawhetai i le atua. Wa le ai lava se tala mātou te popole ai. Ini malai afe la mātou fōlaunga. Mātou iai le māsina lona whao le fōlaunga alo o tunu. O lo tū mau pēa lo wanga le lehi. E ui lava e na wha matau mai le tala o le tau i lea taimi i lea taimi. Ai lea tua mātou te whawhitai i te leo tu au no ina i mātou. Whawhitai le ngā ruenga lea nganga pa ia. O lea nganga e so tau au, o lea nganga e wha manatu, o lea nganga e wha iloa. O le anganga e tau tino mai a te i mātou pe alape a mātou fe au mga luenga. A o le anganga fo i e tu mumusu ina i atonu o mātou wala. A o le anganga fo ina te wha mawhana whana. Pe a o mai lau wala upa ia ma motu sia le mawhutanga pe le ma mamae le atua whawhetai tele. O lo anganga ua whai matapa sā mo i mātou e tua iai le tangata vai vai. Tua iai le tangata whanoa noa. Le atua wale o le lea whawhetai. Mātou whamanatu lo maliu ti ngai le aso na. O lo whamoe ola iui na ti ngā le asa ina o le saolotonga a ua tūtō lo soifua a Iesu Keriso. Ina ia ola ma file mu ma saoloto au tangata. Le atua. E le asa lavo mātou whaima mane mai mau. Mātou te tālo whamangalo i mātou. Ia i lau whamangalonga i lau whainga luenga. Tu tono lo mātou nu mai o nao se i o lava i whana. Ni o mātou se sema ni o mātou leanga wa e sila fia mea uma. Mātou te le tau lau wina o mātou matanga e anu ai i lea tua. Wa e sila fia mea uma. A wai ati lau sila whanga i o mātou mafufonga lilo mo mātou loto. O mea mātou te whātino o lea tua e leanga lava i mātou. Mātou te tālo, ano, whamangalo lo mātou tama. O ani o na whale tonu, o ani o na leanga, o ani whiau a le uma lea tua. Whamangalo lo mātou tama ia whalama. Mātou te tālo a vea ia le toto pa ia, o lo walo Iesu Keriso, e whamamai na i mātou, ma ia whatupu ai se moe fau. Alo lo mātou wola whaau au lea tuai. Alo wha mai a whesoso ani mai. Wha mawhana ina a inga. Uso matua whawhine ma whanau. A inga na lua o le nuu. A e maisi o lau whiau ma lau ngā ruenga. Wā le tamanei. Sa matua iai le tua wā lau whiau ma lau ngā ruenga. Na e tau fia. E whai ma whafonga whitalai o lau whionga. E fola lau whina ngā. Ia e whamanuia lana whainga maranga. Whamanuia fo i le tāpua inga a inga. E wata toe whao wau le ola.
whāwau le tautua le atua. Iwi ana ti ngā maonga le oti pe ana sa afi le tusi whaitau le nei tai au. Iwi ana ta oto i ti ngā, nofo i ti ngā, pupula i ti ngā, mapu i ti ngā. Ai le mawhaina ve se ale loto whātua tua i ato e wā oe e te a pele pele ina o mātou ti ngā. Le atu. Alo whangia lau au whainga luenga. Alo whangia le whafonga o le kāle sia ma le whalitua o mātou whainua i nei tai. Moa so la ua malosi o a whaiwa matiute ua tofi ai e le kāle sia. So ngale to ina ma lau whainga luenga o le nei nuu so mātou wola mai a te oe mātou te tautua ai ma au auna. A wale ola whale anga lo whangia fuafuanga uma. Mātou te le whaangaloina nei a inga o lo tangi mai i so seitu o le nei lalo langi. Fia o mai, fia whaatasi mai ma fia mafuta mai. Pei tai wale whitau i fuafua. Nisi foi o tangi mai ala lea. Wha mawhana whana i lato. O i mātou uma o whatasia i a mātou tofu langona. E te le tu lafo ina lava i lato. Pei lava na e wheta lai. O e lava e te so loi e sea loi mata o le ti ngā a e te whanofo i mātou i manuia. O e lava e te so loi e sea o mātou wanga sala e te whamangalo ina i mātou e te le toe manatuai se metas. Wa o e lava o le atua silsiles. Alofa mai ai toenga o le nei asu. Toe sauninga o lo mātou tuma o lo maloma ma toe taimi i lunga le lele. Alofangia tapenanga mafuafuanga ainga na lua. Alofangia foe lau au na taitai. Se upu fola wa le ola whatutua ma le soifua wha le anganga. Wha ato toa ina lau au na. Mo wale tō wha ma le whau tautanga. Alofangia foe le au whai pese ma le taitai pese. Wa ile si fonga le leia wa le taulangi ina o ve inga. Ma ia manuia mea uma mātou te whaile nei aso le la mātou te tāno nea. Whai tau ina o whiong pa i o mātou whalongolongo. Mātou te tālo i lea nganga o lau o whiong. Ai wha mala malama ia te i mātou uma. Ni o mātou langona le tā ua o lo whetalai. Le su o mātou te tālo i e tu ina whaatasi mo te talo lilo le tangata lava i. Whai a lava lau whinangaro. Ai awa lava o mātou. I lo lava suafa Jesu ke liso o mātou wole ma wala awa tu ai nei. Amen. Amen. Ia maria ia te oe upo lo ngutu ma mawhawhonga lo loto le li ia lo papa ma le nā te tongi o lo i nao. Ma le launga i le suafu ma manu le atua le tamale alo ma le nganga pa ia. Vaenga le whai upo e fitu ma le whai upo e sufu ma le tasi wa whao ngaina. Vai ma matua o te toi whaitawina e whapea e le toi loa e o mata se mea le lei. O le mea lea o te le taofi ai lo mutu. O te tautala i le puapua ngā, o loa nganga. O te tangi atu i le ti ngā, o loa loto. My eyes will never see good again. Therefore, I will not restrain my mouth. I will speak in the anguish of my spirit. I will complain in the bitterness of my soul. Mafuaanga o le loto nuti mo moia. Au tu iaise mafuaanga whale nganga le ni tai au. O le loto nuti mo moia. Le loto ti ngā. E le iase mea e tupufua e au noa masona mafuaanga. Ai le tutupufua foi puapua ngā. E o mai leola. Ai pe tātou te iloa, pe le iloa foi mafuaanga o puapua ngā. Ai fa mai upo le pesa le tātou e kalesia. Ono sa. Ono sa i puapua ngā e le tutupufua mea whapena. Awa e te fefe, o ia lo talita, e manino mea umailunga.
Lona winga au mai pua ngā tātou te langona le mafatia, o le loto, o le tino, o le mafau. E iai ma le fefe, ma le tuu pe siri pe aisea. Ai wa le fefe. Lo si la fia e le atua o tātou ti ngā uma. E manino fo i le atua, mea uma e ti ngā ai le tangata. Ua pua ngā ai nao yopu. Malana tangi tala tala. Malona loto ti ngā ua wha leo ina i ana upu. Peise i ana upu o le atua le mafuanga o lona loto nuti momoia. Mai upua iop e leo toi loa e o mata se mele lei. Te le tau fia i lo ngutu te tau tala i le pua ngā o lo wanganga. E tangi atu i le ti ngā o lo loto o na mata, o lo na ngutu, o lo na nganga, o lo na loto. A fia ia mea uma o na pua ngā o fia ngai mai ia. A whamatala ina i opu pe ona tātou si le fia mai. O le tangata whamai na saula na amia o male ami o tonu sa matau i le atua. Sa alo ese i mea leanga. Ai a whai o le tangata ami o tonu o ia. I sa lava e fia ngai e pea mati ngā. Ma sani on tātou whapeane. Ai lava o se tangata tau ami o tonu i nei ruma e nisi winga li lilo. A opo foi ala na wo ili fasa ele se isi tau salai na fua. Wala mea tani o fasa langa ma nga i luma. Ala ona tutupu manatu malangono whapena. Wa tātou te manatu. Sa le ta tau ona tupu ni ti ngā ia yopu. Sa tau ona alofa ngia ele atua ele alofa e matua ti nei ai ni pua ngā e o ia te ia. Leo ele atua ina ia malutia lo na ola ele ise ti ngā po se leanga e soso ane i ate. Wao i tua i ngase i le mai o yopu. Whaitau ina hanga sala le mafua. E tai o yopu le tangata matau i le atua. Ele tau ona tau anga sala ina ia. Ai pe mai fea le loto momo le tangata tau ami o tonu ina. Male matau i le atua. Fatu saina yopu ona pua ngā i se tau mawhai ngā se tanga rue. Au noa sona tau nuunga le lei. Le ai se wha moe, le ai se taui. Ai nā o le mai. Le tangata tau ami o tonu ina ma le matau ai whea ngai ma pua ngā. Le se moe le po. Ti ngā o manua wa le mawai se mano lo le lei. Whapea lawa le nā tura o se ngasi ti ngā ina. Pai o le maua se mano lo le lei, ai le moia tuai ma le tau sima. Tau ame whatasi ti ngā, moi opu. Ua le ise e whesoa soa. Ai nā o le atua e peo na ia mara au iai. O le sia. Le mea e whao ngā ina e le tangata langa ie. E ta aia le filo pe ala langa, pe i ta ia o ma le filo. Ona le ai leo se au ngā le si. E ui le sawa o aso lo na ola. Ai pei o le si a le langa ie. Ua le ai se au ngā. Ua le ai se wha moe. Olo na ola. Ua o se matangi e angi. Ai le i loa atu. Tasi le mea ngalo ai nei ti ngā uma. O le oti. Ai lama o lea le au wenga atu pea i le atua. Wa le ai se mea o toi le lei la na mai. Ai ui ti ngā o le tino, a wā tangia i le manatu au tū o le deitao. O le whawhitau ni tele o lo whia ngai mai opu. O to tonu i ate i alama. O lona nganga. O le whatu o le fisota inga ma le atua e maua ai le mawhanawhana. Maua ai le ono sai i taimi whainga tāo le ono. Peitai. O lona nganga ua pua ngaina. Wa le matao fia, le wha leo atu i le atua. Pe tali mai, pe le ai. Au le ala maua tau tino le solo le te maloa.
Fau pe sfuru lua le sfuru malaiva pe a whaau le whaitau. Le atua awai. I lana tangata mawhatia i ona puapua ngā maona mawhatia. Le atua e le tea ese ona whafonga. Ia e leo leo e whaali mai. O ile tangata e te wha siri ai o ia. E te le alo e au whafonga i a te au se i a whea. Upo le tangata mawhatia. Nā tura masani lama ia o le atua. O le atua e awai so se mea na te sila fia foi. Ngā solonga o lona ola e pe ato e foi ia i puapua ngāo. Tātou loa umalama. O le alawa na tu sa o loto e le atua satani. A wana sila fia e le atua o lana tangata, o le tangata e lava le o na sai. E lava le wha pale pale. E ui lona wha leo ina o na tinga. A le tangata e mau pea le to mai o lona ola tali tonu i le atua. Sa le iala ngona mawhatia o le au una. Ana te le iloa ina o lo si sila fufonga o le atua. Male le ngao ia. O lona alofa le whatua o ia. Se ia le tofu tofonga o lana au auna. A leo wa wha iloa lana pule au au i mea umalama. A wana toe wha fo isia lona manuia. Ma toe wha ea ina e le atua o le ono sa. Ma le tali tonu pea ia te ia. Ma tango fia wha alia leo le atua. A mawae puapua ngā. E tauia i le wha paleina, le wha maoni. E o mai le atua le wha moe moe mo lana wha nau puapua ngā tia. Miriama ma le wha nau, pa ia o le ainga le ekalesia ma le fioanga. O au puapua ngā o lo e whengai. I le nei yola, i le lalolangi le nei. E leo pua oa i le silafanga pa ia le atua. Alo loto loto yai ti ngā, ma mawhitianga o lana whanau. Te whanono nei, ai wha mawhana whanaina i tātou uma e leri. Ai mai seo ti ngā ma puapua ngā leo ti o mai. E le eise fofo i le ola nei. Tātou te saili atu i lea ma lea. Wana o se upu, a o lea nganga au mai o lea tua mo i tātou. Tātou te loto te tele ai. Matoe, mau ai mawhauwhaunga i le rei. I tuaso le ti ngā ma le whano noa. Tātou te le tau sa iling ni mawhuanga e o mai ai puapua ngā. Awa le lalo langi e tumu i le anga sala. O mea whaafela mei mai. Ia mea ia mea o lui tau le tātou o la whātuatu. Ina ia tātou tūtu mau i le li. Mau ai le mawhana whana i o tātou lotu. Ma toa file e mu ai o tātou wanganga. E ao ina pisaua ina i pe aulanga male. O le soi fuanga nei. A whai e tau sa ilise mafuanga le loto momoia. E siri i fule tangata whātuatua i a te ialama. Awa e o mai pe ona fitalai le li o Yesu i loda so. E maua au tau i puapua ngā. O le lalo langi nei. E loto te te. Manu ma lo Yesu i mea umalang. Tātou iai le ni mai tau le wha manatu ina o le maliu. Le toe tū manu ma lo Yesu kerisa. Tātou manu ma lo whatasi mai. Pe a whai tātou te tūtū maupea. I lana upu, i lana o mai, la le whātua, e malie ai o tātou mana o i mea e lelei. Tu mau i le atua lona lama vi inga, nei o i le whaamavau e whaamavau lama. O le pese fitu sifuru ma le lima, whai waile nei sami.
Sanga ya masifo ile faitawina wa fionga pa ia le tua talo pea ina ia fa mafa fadanga le tua le ngata le ainga su tatu ainga lotu pa pea si tatu no fuanga tutoe ma toe sa ninga o tama ang le tua ma fa manuia mai le ni yasa tatu fai le talo le li ia lo matu tua ma si la fialava lo matu ia le menei ia pela wanganga e tauto luina i mātou uma. Ia wha manuia i toi sauninga o le tama, i mātou tau mamai foi, i la nganga o le fia ma wha foi pele vi inga i atu oe. Ona o le soi fua na e o mai, wa e toi ave e sei nātu masanga wha manui nai pela u lava suafa ma malu. O le manuia ma le file mu o le atua le tama, le alofa siri ese o Yesu Keriso le whaola, ma tanga malo nganga pa ia tu mau yo ma tu lunga manei o lau fa nau le lalolangi atoa ma lau foanga pa ia nei maso o malama e o le fa mau e fa mau lama amen yo se fa yo lo vai Kai ngapun kau ko pa mai ngo kai loko ia masai ni ko kau pa ia o mo pa ia lupe al seu a oringe vai ngo aso ia pa kai de fua maria o por di e ula foi ngo ase wa se po fa ale au mai tua e natua e kau rau pa mo mo Popo ia se ua ai ua se porau. Ala le tele le mau ko mo mau fuanga. Ya le ua la lo na be fai te ko singo e kale sia ma ai mano. Ina ele menat. Ia se kaningi e va ko se ma pa kai. O mako po pe mai amakanga o le bala o le tu le kama. O pa te ao ko ki kai. Uma ma ko lo ia ma pa ia. Se kandia Kakele kere lo mo o ka de fai ya ma fa fanga no el pa no kele lo ya nga be ngale de ya o so tangi me ya ngale ga le no ma ka ya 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 menat ya kala au mok kan dia ko ka na wa pero ka so ko pa o le ko kai mi ore sungo le au e me ko pa ya pombanga ka au ia ma pena o ka ko fa mai foi di inga ye tua me fa lo wa fa malo kalai lo ko fa kuwa nga ko la vero o le fa tova e mo muango fa malu ruongo ngo fanga kalwai ngo va pia pil moka e kan ko foi ma ko fa ia la le ave le am
ia e kākou makukanga. Ai whai mawhonga ka muli mole le sunga le toi ina mle pa ia o le au whainga luenga le ko isu aku le au kustusi o le e whakasa. Ia, e whai ma leo e whaafikai e ngi kai au. Ia lewa e whikalai. Ia, mangako o le a ka whai o lea. Ai molingi lava vaenga o le kai au. Ia malo le usai, malo le whakokoa. Ia kauinga, ia ngari lei mai le kua. Ia maua lau kou whao kaukanga. A walingi yaso ma le wha moe moe. Ia, mau foi ka po inga sunga le to ina mal pa ia lau whainga luenga. Ia, se kaimi ka kou koe whiloa i male ngang whaaloalo. Tai. O le se fulu le toi mo le sa ni sa. Ia bato, vela arwa ka kai e longo fali. Aba ko ingi me ai mama ko ka. Ia, Ia lo ko sa bato i te lava ma lo fo lo sai. Ma lo ko yo lo ko ai. O foi pese. O pese ia le nga e a o e fai, fai sa. E le fai ai, a su en ko pese usu i. Ualele ile bao mao atalo fai la upele ai uale loa la ufua rosai la ufua berobetai po ai yeah wana uimoto ele itai tai lava ona matalai ta angai atene olo uanga solo mai la upele le osawai la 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 Ya, kasi man meron pa liya.
Besi. Wala. Ya. Ole. Na lo falea o sa ngi fo ile a onga sa. Ndoi ma. Dei lo ma. Kasi fo. Si le fie fo yo sumale a usa le stingo au kalbo o sa wa. La va a yo na lo falea la kalbo. Ya, kay mama ko po, ya, pamilya tuwal family boy. O wala pong bago. Wala nila so mal. Eba pia. Kasi singa pesi, makuwo ilo pa. Yoy. Kasi atawan na ingon. Ya,
Manima pole makal ba yo ko sila mereka ko ya ko manga foi tuben ya o ko malai lo ko sila mereka ane makakole pa lo na mai yang mau aku ya ini na tu ya kalau mu ye kan yo ka ko aja ka sele lo mangat su mai ya aku fia ya ko ya ko ya ngwa ya pa kai pa ma son tanga ya lo de pese o ao médico leo ia le manga e pe ya kanu ele ni kanu ya rapi ia ma ko kala pa kai o ko kamera ko ia mo ngi kele su fa ngi va va aso ma so ya ka ko kala ia le kan ka ya ma ba kai ba na ro ro pese o ko na rope ya mo ngi la ko kai do ma ko uso ko ngai Nada. Se vai ona le matui tui malatinga se ua pele ile nganga o watu ona fallinga o te loi mata o loi mata alofa ya no dari wa elefantofa wa esola pa sulu sulu olea be ana mafai ona ota wa be ontinga dari ya moso na voanga fa solo uma faufauma e tu mau beo folinga e lenga lo o i lenga nga i tai bi uma ole neola tupu ia i le tato tama ia na te whaama whana whana ia no dari wa elefantofa wa esola pa sulu sulu olea be ana mafai ona ota wa be ontinga dari ia moso na voanga
aisea mo utama ai o te le I whaatofa o te moi I loi mata o loi mata o le alofa Ia foi nga uki mo pupu ka ko kai no e foi de mamia fanga ngaki me no me ko mia io e fai nga fate kawama o langa asu fate gai mo mori fa kana sa malo le ko foti ko la au mi ngo ali ai le ko fai foi te o senga ye ma ko singo ka ko me se kula matea ilo nda ya si kanyo ka pega ide ali inga mal sa ide malo isi mau kai ko singo awan yo ka ko fa vai awan ka ke para ai ma se fa tingo kiu ke ngala ka ko maloa ma ka vinga la foi de fio le ma de fengo fie que o que de fengo fie ai fengo fia ta fie fai faz kai fa mo de tu ma ela me la ya de umo como para se kanyo ka ko fie vai ya vai me jo ko noka kai la o me uma ya o pero ko fai uso ya kala ya ko pa no para kai ya o ko mamanga na ko ki fai me falonga le me fe ko na ko ya ia ma fai me mo ye ka ko ya ora ma ko kala le fa mo ye tua
Mo le langi ka ya. Ba ko sa lan ya. La una pe la kai. Ya ora fo nei a inga. Olo. Kai. Podi malo. Ai, se la puga de boca mo de apoio escola. Ya. Papa ole pau maurunga ole mau kanga mori yo la fionga de faifari pe foi pa ia la wosilangi ya kolonga foi le wol malo le sunga le lia wa ole fionga ya fala va o suia foi le fongo le feklega ya komanga ya la kaila feklega makua se wa kuua ka ko fa do polu lega como eu quero ya e papa au foi la un swafa lo ko ainga no swap fio ngai ya mamaru ma lunga ole ainga sa pua vau o paulo mo ngafa malo sa masema ya wal ku ol malo ma le usui al fongo Ai. pa fkai mo ma ko wa bangoa asinga mingu kia ko manga e yo ni wange kulanga masangi ol fa ka ol ka gungu ya usawa o ka ya o va pe nye le fa ngofie awai moi ngol ka malo ko masanga ai moi manga ko ngakul ka malo anga fa ngaka o ka ko kiu kema fai va ko kofi ka ko le aya se ko po se fa le polo ele ka penga ya so fa peñei ali pa pele o se kala kolonka ya o fe o ye fa kanga ku jau ya e manga o foi te la unha e fa ngofia foi kolonka ya malo play colocar ni ka ya ako ngayon na play nga pipay nga mari lo era langar si lo mar fa ka pa iri ka ya lo ai lo pa nga lo ko pa we mun mga awar ka mlaso e we sa nga masi ye kala mo ko e beso nga lo nga pa iri ka ya e war wala pa ya le ko pore yo pongo por maro le que ma fa por tunga wa ya lo ko mga kumul farolo ai pa pele ko ka eu ia se fira ngo alo ka puat alo ka ko ngor nga fai ya mu ya lo au ka ngai ka fur mo lagi la ngo ya wala so mo fa mo moi so ma ko ka le mu ya kere la prega ai ku sa ua eu e fa ngo fiero ka ko ka ao fa fonga mele ku ua male lai ku ol ka ko mu mai so le ainga wakari kongu ko manga male lai ku ole ainga no fa lo alo mai kia ol fai pule ai kele puro ya aya ko manga ko fa solonga mai ngo ko ma ba ya ki ol ka ko ya ele se ki avol manual ka kraio e manga ko kolonka e pe al ba ya ki kongu nye kolonka mele ka poi mai mal manguia era longa ei Ya. Kuga. lewa e ma ua mai le ol fa ka wa fala kai Ya. i fo sa nga ku sa ua ya manga upu manga ia long fa mangu yang ya le au se ka po
ai la fo mai ke o ke fa sa ka ko kala ya o mai al fa manguyanga a kai kolum ka a fiero ma ko mo wa mai ka ber ko ani kai a si balua ma sa ka ia para la ka e ngamo sini fo ya ku sa ele no ma ko ka ko ma kire yo mai sui se fa vai ya mari no ke mai ka puai ko fai wa mangaia ma ko kalo ya mo so mangaku ya wale wala ole kuele sugali ya wao ya ko suya fo ko kainga ya ko manga ya ma ko kala le manguia la ko ai ele sidil ka ilo ka poi mai man manguia ya lenga le mai ka wa ko fa lupe le vao kala le e ngai maka i vao ya e kal ko ngunga e lo ka ko fa kasi mo la mauli ya ka poi ia nyai fa mo so fe kongi ai fa soio ku ai le si valoa pa le fa kau pa ia fa le la kai sa ile sa nga fa le fale le mori moria le langa kaulanga aware ku le malo le fionga ile susunga le awa so soangi e po le fionga fo ia fa la mau a le suia le fongo le kalenga ya ko manga ya ukele le waru la suanga de bakele kasile fa fikiro aleaga kolonga ka ole a fai mosi kaulanga le foi o seu ka puai sa kui manufi lufi ayo kele la sia la de pai pai aga ya kui kuku mambakauku ole mau kai fio ai le makua ya ngai male ainga sa ngai ya bole lawa foi pai mari ya la kai ai la kalenga ko manga ya ukele ole ku uo ka ko ngu male mamaru le ainga sa pua bao e mua ngo ma ko fakulo Awai whainga kia, whainga kāle pai o le langi lea kulau. Kulau gara le langi, ma le langi kulau. Kulau gara le langi, ma le langi kulau. Kulau gara le kuua le malo, e le susunga i nao au so soangi. Kulau gara le kuua le malo, le fionga ia whalama au. O le langi ia lea, o le maoka i maka ngongofo. O le maoka e fio ai, le kuia aga, kui maleli whago. O le kama le ainga kaua aga. Wa mea ngei mao mamanu o le malo. Langi e foi, mai mea. O le maoka e fio ai, le makua ia kongu mai vao. Langi e foi whare vai. O le maoka e fio ai. Le makua mai poia whasavalu. Ma le pa ia o longa ainga. Ia sa numa wai pēu. Pa ia foi maoka e fia. Le hafua mai sa mai lawango. Se ia pa ia kupa. E hafi fio ai le whanefiko le ainga kawaanga. O le haki a kangaloa. Awala gia foi. Makauku makuku. E fio ai le makua ia ngai. Ai kangangi foi le maokai makangi angi madie. O maokai fio ai le fionga ia fala au ma le paio lo ngainga. Le usuia le fongo i pai madi ma pakangi. O kua maunga. A wawa usuia le fongo le whakalenga ia ko banga ia ukele. Ulaunga le ngā solo au ma le kore kimu le paia le ainga kawanga.
Longa ka ape papa. Wale fio le kuya anga kui maleli fango. O pa ia. Mama malu ia. O lagi male usuia le fango. Pe ngo ka ko la fisul fa ia ni nyai ka ya fo. E uia la ngo ka ko fisila fai. Loi fa fonga malingi. O nga o mafkanga pele mama mae o mo kusia malanga maliu malok. Ai leo se mea ka ko ke fa se ai de kua. Wa le kua e pule ao lo ko so ifu ma so ma ko wala. E leo se ko fa ai ga ia. O se fa o kanga de fa do bodu. E leo se finga ngalo nga po se manga ko yei. E le ai. Fingalo le kua le kia le se ua ma le mua le fokia o le maa foi e kongi whako o le kā foi e le angaia e kone le pula e oko foi le moko e peo o kako iai le nyei vai aso ma le nyei vai kau kako wha manga kuiga o le maliu ma le koe soifua mangu maa lolo kako li o leo ka ko mau ki go ai o leo ko ye sa malo se le oki mar ku go mau le oki e o feo ye lo kui ku go mau e o feo ye lo mangu malo a leo mangu malo ai ai Yesu Kristo ile oki mar ku go mau o ka ko yunga malea mar ka ko awala le ka ko ke uia koe ka ko ke o le ola e fa babau o mo nga sa ngia ro ka ko ri fa ola mo ka ko apelo sa ma ko kala ya fa ma fanga mo fa mai se le nganga o le ku ele ki nga fa ngo mo ngo fa alo ya fa pe foi na fkalenga le kuwa man ma be ese o le ngai ku o ka ko ngu ma le ainga ya mawa songa ngofuanga ku mau ya ile langi o lo ka ko kausinyo mai ai ya lo fa mai le ku ni yaso ai o a foi ni aleu ma ni masei o ka ko ngu ne va fa nga ya mal suere ria o prof kalenga ya ko maga ya el manga ku ma olunga fa ka fe ngu le ai nga ya manga ro ai se le o ka ko ngu o wale ma fukanga sa fe nga yai ya mawalau launga ko banga ya ukele la fukalenga le kuua ya fa pe foi o swa ka o lo lango e la fukalenga wali nye yaso ni foi fa mai o Paulo manga fa Manuelo ko waiga ya wale fa mama yaku le sunga le ria wao ya por fukalenga ya ko manga ya sama ko so aku lea ko banga ya ukele ya bangu ya kele ako kai bio ko ko nye yaso alo so foi ya kalai Songka o le mo fi fang lo mo le la iya pa fi kai ya fuar la ngona onga le mika le famo moi ile ku ya kamber ka ku jira e pomong ya on ka yo fama o lunga ai mai le so on fama o lunga on abe fa ali ku ro wa mo ku ya le muenga a ki kali kongu o paka e ku ye la unga le muenga ale ai ro le muenga ku mu afle la kai ali o lau whae ea o maoka o lau a kula uma o le kako ngofua o ka kou ae whae a le ainga kaua anga o ka paru mara ainga le makua ya kong me vao kau sori me kuianga sa e kami wa kau le pao me dan wenga a ke whae aku i le vai al ko palaka i tango rongo ako o le nga kau whale o ai whako o e fikalai falanga mai al malo o para ngonga de leo fa la kai da fa kala a ko wa ai me e ka o makua e le fa vai ya que le leo fa e le fefe
O ye pinge o ye kingo. Ye ma va ngi so ngaro fai fala kai. Awala pol ya ku la se koa. Pe u se koa ku la se koa. Upu ele bangai ele ngi upu ka faset. Upu mongi ya. Palo longo. Na ka o ka ko mo sa mo wa. Wa no ka. Ai. Lo que va pole kasi le me. Ai ka ku pe folinga ka ke fa pe. Ya ai longa la au mo la. Ye lo ka me raka. Lo sa anga wa ku sa ke la unga. Fa ma be pero fio ka ko le kumbalo. Ya ai ya. Kala unga nga. Ne se ma ko kala. Awal me fa mo yanga. Unga la wa. La pule le. Kai nas. Kai mi o kam fa ko se ma ko kala si kau mo dia ko di nga oil. Fas kai le di. Le nga ko le lo fo le tu a lo kala nga fra la kai. E venga le a ko por favor. Le que mo le por fa le va ko. Fa pe sa ngai. Ai pe ka fa ka mala ga ko ka ko ngalo fa. Ai de ka fa ka mala me sa o va ko yo ku ta. Ya le ma ko pe o le sa. Aku mau ke soal nggak langsung ya, langai ya bila si orang apa dia, kai lah, kai mulaung, ya songile tu mau pelo laung pelo kai, kai sa kumil filus, wakasi le mu fare ko ngamio, ini so sa ku ini falung long makau, wala orang ngula fat pelo orang ngu pule, ya, ada bang filuk. Ya, eu vou acabar. So, o lunga, si mai papel se makukal, ya mo lo pulaunga, ya mo forko fai ainga, ya mangia se ka ko yung pulang farupe. Ya, ngi yas. Kai go manga. Ele sa fa pe ainga lo fkalinga fefe ya ulit. Ale wo lo kai fefe fo ya. Nela le fe mo ke la u. Ale wo fkalai inga I makai o ka go sa fa inga fa lupe de vaula ko po. E sa fa for kala fa le. O de upon pa langi wo le. Ale va ye maka engalo. Ele ngakala ya ba kui. O kai va ma mangai. Umia ele ngofo ia po ba gale. E wan ke wan ngalo ya ka ko. Ele ko fa pe. Nga ko kamalo le sa TikTok. Papis. Ya walele mako oi. So se fale ka po mai ai. Mangia nya yaso. Ele ko ko ma Rusia ko mai yo. Le fa culo il culo se le se la fare. Lo ka Así no se. Se fa le oye ya. No. No le buscaba un. Hablaba de forma.
Solo na faufaunga Fe pula fi mai fitu o le langi Angi malu mai le matangi A o utu matangi La upenina ngoto atu La ulupele
Fessemo. Apa itu kau fikir? Anu roda kau. Ya. Oleh saya membuat aku fikir wong, saya aku le sifam kalanga. How feels it like a smart business? Ya, aku ngomel ayo asal pengen ibu, ngomong aku le lau nga, lagi nga ya. Ayo kita kong, amak kau kelai, oh iya le, pasai panglele, ngomong amak kau fakulo, kulo. Kulo ngalava. Kulo ngale. Telangi or farfik or kangalo. Kulo ngale langi or laing kawanga malela kau kamba. Kulo nga. Leu sufongo. Kau ngalo e fama. Malu ya kau fale la kai. Marka kau bau. Kulonga le langia makangi ang mali wow kumalo le fionga ya fala bau lo suya foi le fongo feka lenga ya komanga kulonga le langi ile fala au paia le kua ile sisunga le wa fsosanga Kangang kia Kongo, mereka Malaysia, papok pokok ke siango Samoa. Ayu ala, ayu yang pongsa, papua le so. Ayawa yang ngasor solo au. Masa saya lang, kape papa, kafer kawof. Ngau au ka olangi e ke pui mai kausi lau feka lainga ko manga le kele ko far kua lau feka lainga mua ele famali inga ke semako fam kalanga akalofa kalofa Eleo se finga ngalo lava le nga. Ni ngai ku. O se loko ngai. O le pula fai ko kasi lava le kua. Fai mai o le kawe velo le mangi ngoa. Le fa lava le vea.
Ai ui ai lea. O lea so. Kaua ngā mākou kalo. Ia o mai le whamawhangwhanga nganga le nganga. Nganga pa ia o le kua. Ia ki ngā mat whangau ngoa. Ai mai se. Le lao le ainga sapua vau. Whamawhangwhanga mai le nganga o le kua. Le so. O whapea lea. O aso whapea ngei. O aso ai. Mo ai le loko. Ki me se kele. Ai ui lea. O le su mai o le sunga li ko inga. A fio mai foi le fionga li ka mama kua ia leu. Sa vali mai. Ngai kua ka ko ainga. Ia. Ua makiva ale. Punga le fai mea. Ua kua foi le papa kua lawa. Ia, ua mo ka foi. Rai ngai kua ka ko ainga. Au le lava se mea. O mako maua. Kua ku whakeri siango ia wao. Awa le aso fia. Whalma. Te alu mai se mako kam whaiak. Ia. La momoa kur ko whan. Ine to ina. Kai o saunginga. Sunga ia. Sisa Samuel. Kai. Mai vakule. Ora ko falea. Ko sunga toina. Sunga sisa. Pele nga luenga le tua. Mori aku ke kusila no afikala. Kai. Tahu ko foi lá no. Ko fa ka usi makanga luenga. Le sunga ya. Setu. Kai. Setu. Ko falea. Mai lunga ma le mai mau ia palparam. Sao fala nei. Mon mai ka ya ko foi ke kusila afikala. Kai. Mari Paulo, mari Malo. Sao fala nei. Fa kupu mar fa kamari. Sao far sunga ya. Mota. Kai fa fengainga. Kale siasat. Mor kaya ko ke kusila afikala. Kai. Beaucoup de gens se sont, quand on se sent, faut pas y aider la femme beaucoup que l'on fait mal. Kumanga masalo lela si famo ko pela pengaruenga. Alo yo faiwa. Ole ko palea. Sunga la so so. Awale. Oya sunga la so songi. Sunga ya. Paya kolunga ka kile. Kai. Mulmulia ko la ke kusila. Dua sala kala. Kai. Komanga, efenka ole. Kamalo ke lo pulo. Ya ngau ke akule. Aolonga. O efenka kamalo kako kumalo. Kai va. Ko kusila. Ko sala kala. Va o kako ngofu. Malo pa ya. Kai sila ikulanga fa lupe makulanga. Ko fale ari. Awap sosongi. Komanga salapu. Paskai. Engkau paangale. Ko ingaleo. Angai la songai. Molia ko lang ke kusila dua salau. Paskai. Mari malo, mari Paulo. Tahu fala lele. Kai yang lele melelofa. Akongo yang kongo asef siri. Komanga. Iya. O ingangi rupe fa.
Lele al ka ko ainga. Ngeke o misia ko ngai ka ulea. Ko pele ai. Ale ai. Ngeku ka ko ainga. Ba. Ele o le ya o atu penge ele o men fa fa o ma ko ainga. Ka nga ka ngai nga luenga me ele men fa fa o. Ya ele ai. Ya Alo mai la ka. Ya alo mai la. Ah ba. Ya. Ele la o se ilo ka. E ma fu mal va nga le. O le pikopo le fa pe le ka ya o. Oi. Ah ma lui fa le ma lui fa fo. A pele ya. Ya, fa malu le pikopo le ile. Ya. Sa ile pikopo fa le pikopo. Ya, pafkai. Fa mole mole. Ya, ele apai ngoi mai la kala. Fa tengala winga ele se ka ma se le vea. Mali rava. Ele ka me misi ai fo mo sumu. Ya. E sunga le pikopo. Na ko fa le. Ya, pa wal nga ese special ya ele ai woma. Mon moria ko le. Mo se la kala le. Afkai. Masalo lawa maya kun kulang ale manga rama ko kamfayaku wan fa mo mo le so afkai por ko ale ale ngai ku ole ainga ai me afkai sao fala nei ko fala inga nga Telepon, ngare ngaka, malo kumua, telepon mangaku ngai ngare, koi nga saure ngare, kimo koi basaloa, fase seo fiska. Ya ole, le le e ma va ya, bidia mama siang mang me, afkai, sao fala nei. Ya komanga ya le no le kuai pa nga fa manga luinga ka ko pa kai ole vo ka ko sirfai le o maliu ka ko fa ola mo ka ko sala ye la va ale ye la manga lo le ase o ke lo ngalo fo lo ke mamalam ele ya se me o fa le ko ngoi bidia mainga ai kawa ya la pe mo ko sirfia ole ele pangaro kai ya mo fa pele eu ya foi o akulanga o ka ko ai ai wa nga ma ko papeaku ole ele aminga e fa foi mai ele a finga ngai ainga afkai ya foi ai ele fa pe o se me fa ya ula o ko ya ola kampaya ku sama ko sosong afkai ya oleh kakumpaya ku ngai lalang ya tao fala nei ya malo ko ku nga o Maria Paolo no soang wale ya Sofia Fio parwa kong foia klenga komanga mau phải ngộ mà mẹ cáo cáo Sky le pelo oro kai lo silsila ilo ka ko ngwai pa mai ke pele kulanga lea tao
Kai. Tahu pala lele. Halo. Uma sula ele, uma coma. Cai de paloado, cai de amaros. Ya lu bunga faya boa. Uma ya sula ele que cai uma coma, mas sai coma. Oh, fala lele. Amaros. Alô Paulo, podia malo. Kai. Ya. Hawa, o me foi o tirifia foi. Ngai cor ka ainda. Ya sai nga mako. Ya. Esse asa foi o vai mai masing lang ai meia. Ya o pau se meu. E ngai yaso. Hawaia. Ya, ulah ufka yaku. Ile yela. Kai, tahu pala lele. Oh, pala lele. Ya komanga. Oleh sosoangi kau selengi. Kai. Sfur kau luafe. Kai. Ya lah. Kawang enggak. Halo, Paskai. So Paulo que maluai. Paskai. Komanga. Ya. Singa minggu kia. Saya dili waktu yo la wali la fa sau sau mayo. Kalaya. Mai aku ile ka pokalambe. Amun mo le lava. De ala bangoa. Ya. Pale la kai. Ya. Kau kapoinga nga, kau ngaki nga, kau kapoinga. Kai, kapo. Ai, malo pa Kondo dia kuele. Ke kusila. Kau selap kala. Kala la ko kala. Afkai kau manga. Wala kamu fayaku. Fankala ko far kuwa. Au fikalainga. Ya. Wala ko falea. Wala lafu. Kai. Oh, oh. Wala ko ala folea. Kai. Oh, fala lele. Wala lafu kangolea. Halo. Buole fia kala. Kupu. Okay. Ya mol yaku. Elo la fole lang mumu. Afrika la. Wala fia. Ya. Kumanga. Keranga wa umaya makau kala. Kamaduru ak foi. Wala asembewa. Bawa pepo yang ka wala makanga. Kang sia. Lauri se vai ngo. Pangale ya. Yung ka. Kaya ku ngai kulala aso. Pawale mangwiale. So fa moy mawale. Laulaung. Kai. Wale pa fenga yengo. Olo le ngakeleo. We. Hafio mai mkala mai au fa mavai mo buleaso. Porque ko uso, porque ma. Ya. Apenga kusama kwa mkala. Ya mangwiale aso. Kai. Malo kalai. Dalam. Bagoi koi.
Palolongo a marcoa. O fea angi ai pe aru e o kauau. E ofo e o mako maka. O paia o le akua. O ngai inga. O paia o le malo. O ngai inga. O paia o le kungu. O ngai inga. A wharu penga o sa moa poko poko. A inga makama o kama ma inga o tupu ma inga ngofo a inga papa. Iai le kalkunga. Ngā wa koa inga. So paolo mo so ngafa. Yo ka wa inga ke malu ai. Ngā wa inga. Ele koe ka whaleo la. Wa kala kau konga, kala kofi sa moa. Poi longa lava lela au malela au. Poi longa foi kulanga ola ia. Na yela na manatu. O mo wa pepe uri ka ko kai au. Wa fa kulo foi maoka malawa. Wa langi mo ko ngau. Le ia se va nga le yo ia et flenga va ku ku. Ole nganga ole mako ngofo ako. Kalo fai. Wa si male fal singa ka nga sur sur ko inga le fa ngaluenga. Ai mese o kupu mai. E kele a or kanga ka ya la. O mongia le lo ya sa penye. Au fu asa mai. Ku ka au mai. Ma wa lunga le so o so Paolo o ke malua. A e fi fa ngafa. E ke usu. Apa e ke va kama. Wa wa ngafa kama fai. O punga ala ku. Mele o ke fa. Wa le ro se upo fa ya. Wa ma wa roma o kele le so o le fiemo so Paolo mo so ngafa o ke malua nga yela manatu. Ma le ku pur ki kele. E fai o le whakalenga wa koe koe wa whangu wa kai fo le makwhalo wa mga koe kura me wa koe koe se ma whero ai ka wango whapeak wa koe koe e ka ngaka o wa loro whalpenga e ka pungu ko manga ya ma nga koe mea ngā ka ko ngofo ka ko ngo e a ka me loro ke mea ngā a o le so ke wa kami mika fe me ka ma o sa bainga ma whero anga le ai oe ke longi si mea e ke le a kalo le fifia a le konga le o kala nga yo a o le moe le malo ko mua kai mai kasi le lumenga lua e malie ai kolo i whaiaka oi kai ngoa i loi ngoa o whapele e ia sa za enga le yo e le skale a o kakala se a o lo si le sile le kako vango mika le whalongo male pawa yako pawa lea a muia kai ka o ka mo ngi Paolo e fape il Paolo ke malu ai o ke mimika ai la se si kala la foya pawa le a lo fo le ko pu kel fa fo lo so fo mo wa ko fa nga so mal so ko inga la fa nga luenga a wa la ko wala winga a su vai malu a so fa benye mangi fa le ko o la ko wi mapu ai ka nga ka si mo so sa o le malo fo inga i la vesi le malo fa pengi ai ka ko kalo pe e ka ko kalo pe e ya ka no le to a ka ko ngo fo wa ku manga samu le se si ma dia le loko ma dia me ka vai ma dia fo falongo fa pele a lo fo le tu por kele ya mama ngi la ngi fa kafa so ngar ko inga la fa nga luenga kwa ka falung ya le pa e ku pu mai lo ko ai ya ma wala la unga pa ku koi ai mesingi fai la unga o ku fakasi mai ya ku ma warunga ko o ka ko e ka usia ka pa au ka fa mal le ka ko ngalo fai e o ka ko loko kele mo loko ko awal fefe ka usi ka mai ya ka pa me nga fa mai pa me fa le me ka ko fa le me ka ko la fo me a pa me fa ma nge fa e ka ko va pele ele fa mal ma ko la unga e se kaimi lo ko se ma ko kalm le ma aule ya le nga ko al kupe fa fika kele le se mele yo e lo fa la le nga ko lo fika le nga pa ko malo pa kai malo fa fa a pele ya fa nga ke ma ko kala na fa ko se kaimi a se me so ma ka ko felo ele fe ngo fiele ko fio mai ma kala ama ala ma ko se ma ko ma ke nguki mei wala fa fa me ya mo wala la fa mo se ma ko kala ma ngile so
Malo fekalai. Kalainga umangi au kele. Kalainga kua. Ayo, eso me o se fale mo que o yai. Ka poa poa, ale ai ala mako nga kai. Ka fa ko fai ala. Teo nga fola. Tia foi wa kui. Ya. O Paulo e o Paulo. O Paulo angi de fa Malaysia ai. O Paulo ange me foi ele fanga nga kia lo ku fi mai makala ama. Ese kai me se sau si le nei mraku. Ya, fa ngalo ka ku pera. Pone le. Ya. Apa ye papel. Se ko pela ko asa ai. Mesti vai, sama boleh. Mesti vai. Mesti balik. Mesti balik ilaku. Amadulu foi olesa, o fero ruai aí. Aí le olha que falou longo le foi. Amadulu foi le kulanga. Pawale. Aba kurcera kala le fai foi lo. Kalaing. Kako. Pape yang fai, mungia das. Kai. Ya, vai mali mau kale o ki ele pele. Ya. Ma po ki ai si. Ya ma ko. Ya. Todo mundo ia com mala mas foi a rainha. Liliu le taimi Liliu le taimi se ya ufaya tu usulo molana Se I evusi mapa mai itatele imalana E pese tawa tu I mai la uanganga Ua motu siya la tamafu Taita I lo lima ia la ole tusi pa ia Ina u matua na unili watu lepia E wilava ina ene fia fia Aisa ele tu ula fo ia Olo alofa wala ile ni manuia Se I evusi mapa mai itat
Sa'alei puvai Uma sa'alei puvai Ai sauhia e alu ia manuia la malanga Ole a unufo a ua malama lama uala Ole a unufo a ua malama lama uala Ili ule tani se a ufayatu usula ulanga Se i e pusima po mai ita te i malanga E pisa tatu i mai na uanganga Ua motu sia la tama futanga E le malo oe Se ia umana umananga E le malo oe Se ia umana umananga Ili ule tani se a ufayatu usula ulanga Se i e pusima po mai ita te le i malanga E pisa tatu i mai na uanganga Ua motu sia la tama futanga E le malo oe Se ia umana umananga God be with you till we meet again. By his counsel's guide uphold you. With his sheep securely fold you. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. Neath his wings securely hide you. Daily manna still provide you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. When life's perils thick confound you, put his arms unfailing round you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you. God be with you. Oh, God be with you till we meet again.
Isi o tina e Popo feo e ai Tamai tala sio e mona mai Te fia languna nule o e Popo feo e ai Tamai tala sio e lor mai Ultimate tua long masan Pe a umana tua fia fi Fa ai u ise upua popo ai Te fai mai lava e alofa Alofa ti so seta Mana tua latina belinda Long mali umatangi For ima No utama
Waloto tele ini tangata Otani tui matautala Ile walu ele toi fireman sangatana Oh Yahweh my fainata Ne alofa Matalo sana ia le utuha ia so umaele aunoa e feinoa ia ise aso inuma God be with you till we meet again. By his counsels guide uphold you. With his sheep securely fold you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again.
wala watu mo le ngau whangalo le koe ora le tonga ka tutulai mori mai le sa o le sunga i le liawa o mona tue sawi Lalong kaputong tai mai lau kem ra tu ha pe lau kem fa la la na ole abano mo moli na mai pale ma tau ngala au mo nga sa moli aita sanga
Listen. Avele nei awa noa o wholofa ma whātalo whātuai i le paia māwalunga o sa sau nei. Paia o le potonga o ma whai ona o mai a wātoi sau ninga o le sunga i le awa o fisosan to mangala tu whala maau siwili. Le sa o mea whatas a le ngata o le nei au lotu a o le paia o le pulenga ma le matanga anwega. Aure mele nei fafo. Ele sumai o le paia le au whainga anuenga tutofi o le atua. O meise o le au whainga anuenga le pulenga. Tātou whatasi foi. Ma le sunga le whailau tusi au ao le karesia e whakasa ma le whalitua. Ia e tainane foi. Sunga i toina, tau simtanga anuenga, e mai se o whawhia ngai ngai whia o tātou. Hare anga whatasi le nei tai au, ni le tāpua inga ma toi sāu ninga o le tamā. Pa ia whale atunu, pa ia whale malo,
o pa ia fa le tala le lei fa manu ya atu le seta mai o te tātou tāpua i le atua Aoi, ia e whau tautai e malama, ia e ono sai mea e tinga ai. Ia e whaile ngā luenga a le fola le tala le. Ia e matua wina lau whaiba. Tātou tātala. Le tua pa ia e le tamasi di siri a se. Le nama na pa iosa. Pe au nono au e mai. E whai ma pe so soani lo mātou mai mai. Ma le ngau i whale ngā. Mātou te mua i whatonga ma mate ai nā ua whio. Ina e whio mai ala i loa nganga sa. Tau tōrua ina o mātou tangata tau to tasi. Ina ia matala o mātou loto. E ofo ina tuai le tāpua inga. Ina ia vi ia la ua whio e leo noa. Ma mātou i loa i la ua whio i le mene. Mātou iai toi sauninga o lau au na. Papa iaina le nei tāpua inga. Pe soani mai foi o mātou tangata. Ina ia manina o la mātou whalongo i lo whitalai mai. Ma mea oma a mātou whai. Ia vi i aila o whio e leo noa. Ua mātou mua i māua tu e ala i le suafo Yesu. Lo mātou alii ma le whaola. Amen. O le vi inga e tonu tātou te vi ai. Tonu le vi inga o le atua. Mai o le vi inga e tonu o na tulai tu lea. O le sunga i le awa so san. Nana i whamanu mo le whaitawina. O a whionga pa ia le atua. A mai a le whaitawina o le tusi pa ia. O le awanoa mo moli mau. O le moli mau a le tina. O le sui o le whanau. A inga na lua. Ia ma le moli mau o le whaitiau. O le whatulanga ina le nā. Ia ele nei mai ngā le tāpua inga. O le vi inga e tōru. One
ole faitauina o afionga paia alo tātou tua. Mai le whasinonga le tusi faitauaso. O le tala leia Yesu Keriso sa tusia Luka non tau po lua suma le tolu. A mata faitau le foi upo e 5 se ia whaangata mai le foi upo e 5 ma le ono. Luka lua suma le tolu foi upo e 5 whaangata mai i le toe foi upo. Whaafomaia o afionga pa ia alo tātou tua. Whaauta foi o le tangata ingoa ia Iosefa, o le whaipule ia, o le tangata a mionei ma le tonu. E lei a wai o ia i la latou pule, mana latou mea na whai. O le ari mataia o ia, o le aai lea o tangata i mtaia. O ia fo i sa whaatalitali atu le malo le tua. O ia lea waaru atu i a Pilato, ma whaano i atu i le tino Yesu. Wana ave i foai, o na au i lea i le ielino, o na tua i lea i le tuunga mau na foa i le papa, e le i tua i lava setas. O le aso lea o le sauninga, wa lata le sapati. Wa muri atu foi fafine e na o mai maia mai kalilaya. Wa lata uvavai le tunga mau, ma le tuino ai o lona tino. Wa lata utoe foi atu, wa sauni me manongi ma suau manongi. Wa lata umalo lo foi sapati, e tu sai ma le polo inga. Ia whamanuia te le mai le tua, e ala i tātou whaitau, ma whaafongafonga, ia nā whionga pa ia, ia tūma watu ia te ia le viinga ma le whanetanga, le whamanu ma le whaafitai, nei o i le whaavavau lava. Sembra che poco. Se non è merda. Mi che e le lei da sua. God is good. Not this time. Eu falo fama faço ele paia male mamalu. O mafai ona pote le nei tu aso. E moni mawina le aso fia o falava auto o manga si wele safety. E fatalo fatua le sunga le so ina mal fatua sunga I fafia ngam fatua su fal sunga le auto stusia le kalesia wao le mamalu ya wa afsosoani fatua le paia mal mamalu o le tatou mafutanga ina nei aso a inga mawo ma inga na lua ai se faisina tala ina mafutanga ma le tamalo alea o le tausanga na whana waia si weli o le aso lua sifuma le balo Januari i le tausanga e tasi iwa li maono Ua ono spul malei vai nei on tausanga. Lona olanga o oina. Sa onga amata mai le tu malo. Vai taimi fo ile o ta so anga I fasto tai. Ona so ai le male alu le onga I pesenga. Uma pesenga. Ona ufale le la onga le e kale sia sufitu la lobaya. Oina, na whamanui ai nai loa maalu I 50 I le Fulton College for Fultoni, Pongi, le aonga la so 50. Ina ua foi mai. Ona sauro le no foi le ainga. Ia, ona alu lo le
Isu ela onga foilea leo suenga leo ia ai se o fa mele sala a leo le sa fela to suenga ia alu se e umi ona eto saulea by time fo ina o fua by time o sani shusta como sina sai ai o tala na fa mai na vai atu leo ia alu se e umi na eto saula ia lea ia o ina lo na fa ali ia loa ia alo no fo ni usila io na usoma no tua fafini ia mafainga luenga I lava ia wa ia so na manatu e so fo I mai le ainga ona so saulo alea ona ma fai poi pole ile aso fisto yulai o yuni ile tasiva iva o e so fisto le ma fa nau se full tas e ai mama fa nau fai to lua o soti masepo ia ole tau sanga e ia me la so ros full mal tasi le lua o tasi sa fa e ai non to fia o so soan ia ona manga lulu e mai lava le na taimi manga lulu e lo ia o se fai lau tusi ale kale sia mato masa te tupe e fai lau tusi so te tupe e o mai lava taimi nei ina o vala aule ali o lo fa pe lava ona lulu e to finga le nei o mai nei o fa ma vai fai au e va tu tupe wale ai fai mai fai au le ai tupe ya o na lava lo taimi ia mai le na tau sanga lo a fes full fitu ia e valu tau sanga nei e valu ai tau sanga talu ona vai mama ona toe fa fofo malusi o ngalu e pe lava ne to finga se io o mai taimi nei ia o se au nei e se finga talu ne tangata si la fia o mai tato nu ai ta fo ia le sin tamaita a fasile ma fa na we o tongi fa fo tamaititi io e fa pena fo ia tia ia ele ma fa ia a walu ma toaina ia ko polo ko fo ia ele o stata fo ia esele e ele ma lo fa le atua lo ia te ia o stata to lo na loto ele pala ai ele fefe e tau tala I lumo tangata o ia o na le atua o ia I na le ko poi io le asira fia au fenga luenga le atua ai esel fia esel tau se fai fia so se fai fia lava it's tu sa uma fai fia ia te ia e fia fo ia wo ia nei tu waso o te mori mai waso o stata ese fo ia lo fo io na uso mo na tua fa fini ai mai se ro na ai ngolo no tina ai ngata I sa manu no foi I manga utale ai ngolo tama o stata ese fai uso fai tua fini e o si ai nga fo ia talo si ia fa penal ma fa na o si ai nga pe kama lo le ia nei tu la ia ole moli ma pu na tu sa o tops fu ma lima tau sanga ma tanga io wala va fo ilo ama o nei tanga sa mo na winga ile fa ngofie ia o taso au lo tu nei tu la o ai lava o ia fa ma ngalo le au na o anyo na se manyo na vai inga ia lu ava ia manyo na leanga ai ta pimala le tu ela na faina malanga ia maua na no fuanga mau le mea o lo tau sin yo ia au ke sano ia soifua ma ia manuia o no Yesu amen lo nga ngai e fa manu wasu ya Yehova wa o me ma foi o tonu ya se au e fa manu ro na swa ko paia ai o tu la ya tu lo wa ma lo fa lo alu ile nei malu paia o le atua o tama male alo male nga paia tali tonu o to sa ma fai nga o le anu no watu ele to ya talaina ele lava fo isa fa matalanga io o chopa ia vale kalesia sa vale nganu mamalu fa almalo e mesia o chochu langa fa alu pelupeinda o lo au o lo ngoa o folole
O au ole akawhinge koe inga le, te oto mai I. So, pere rola pe ke longa fia whangaunga. O lo au lo matua lea, pa e lo o lava mai le sito o lua o lau whanau tama o Kenny Manox, or they just call them Mama and Linko, like that's their name, like we call it at home. Ia mas matawa inga siya mua whaanguto. Okay. Amu ia au ona o oe o lo tama. O le toina lea. Ka ilo iai pe aka I sesi is like o nga fōlinga e maung mingumi ai ka mi uma. Pa o ke so o e lale au lei painga tā tele tama lea. Mai lo ula I titi pe ona moli mauri tina e whaasa wā. Wa laki ngese o nga was aunga ia ua matua hoi lo tama o le whainko e whasi ka mai kiki. Ia pa ma ua masika mau sauke, ia maua mai mangei, tulou lava manu e po at me, like they have superpowers, you know, like, but o te whewhe ia lo tama, a mata mai lava ia o onga, a ule sili e whasi au. So, o te tama whai lawa I le aonga I o sili. Because o le makua ika whangoa pe a ko I whako. Le si kaimi ua aluan po ea ua onga, ua lako po ika whao onga, au results o suenga, ani lai whakali le results o le e alua I le UPY, pa e sau le e sa lo li potira o mai fale le he sa mala my calculator and he velo mai ulu with the ipu like a steel ipu anga mawara ulu tai e lima ya pa you know ya lofa e afi amu ia ma so ona o te whalongo I te a lalafo uku mamafa I si mātua e lato whanau. Like mamafa tele ngangana pe a o te ngia. Pa, o to ina lea, pawal mea, so titi o lato pōro mutu. E whangalonga tā o na winga. O te lato tele lava. Whawhitai I o na uso, o tua whawhine, male a inga, I le vai taimi, sa pata otolia I poiunga ia I mai o tino. Always pai mai lava o iai o tai I o uso mo tua whawhine. Whawhitai fo I asi uele ati nae mo le alofo tau singa o lo tama. E mai se lava si uele. Every time, for my, it's a sound lava, fine lava, si uele, se saka awa, se meta samia sama. So for that, si uele, I appreciate what you did for my dad. And Atinae, for always being there. Mom, you have been our rock. You've been through hell 8 years. Of that being in dialysis is not easy, but me and Ngay, we keep on telling you it's okay, just go and do your dialysis. We will offer you the money, every week to go see you and Dad and your other 2 siblings. Well, ose pena mo marchina ose eosi si fai whawhiangainga. So se malanga atu lava sisa New Zealand, e vili atu lava to ina lea, wa ele fai whai au ngawar waku. O whai aku ai, no offense sisa,
Ngai kere kupe sisa. Perspective I don't know like you know. But yeah, sama fai la vai fai me mana oi. Or otherwise, ele ko kalngoa ku ke fongi pe o yasu. Yasu sai mas nga vide ko ele ya. Ia. Wo umala mo di mau, lo faanga. Lo mo di mela lo faanga mo twa inga, ya fa ngocho. Ia mau san se lua o mama malenko. Manuia lo malanga chama. Paksai lava, boleh bano. Two Timothy, verse 4, chapter 4, verse 7. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Maalole soifua malilangi mama o te whaatuloa suile taia mali mamalu ua aufia. Olo ingoa o Marianne, Valerie, te Omiturio, o au o le ulimatua, o le whanau to atolu, ala kingirea. E ai o Kenny Manox, o le mawhainga o mai, male lako kamau, o le esikupe. And I think I'm the oldest grandchild. Someone correct me if I'm wrong. I'm standing here to speak on behalf of the grandchildren. I'm sure everyone who's spoken about how amazing my papa was. He was tough, he was strict, he was straightforward. On top of this, in the past few days, I've heard it all, the stories and memories. But to me, he was my soft-spoken, love-filled, faith-driven, and most of all, family-oriented papa. I'll share a memory of mine that I always replay in my mind if I'm ever in need of motivation. Christmas 2023, Papa was on call with Mom, and my dad had told me to come say hi. And I remember I was scared. I was scared and embarrassed because I had gotten no awards that year at school. And I couldn't face my Papa knowing I got nothing. But Papa still said, "Hi, my Pepe, Merry Christmas, how are you?" And he did his usual rounds of preaching about how I should do my best in school, but also reminded me it's okay that I didn't succeed in getting any big awards like a scholarship. Like Mom said, he pushed really hard to do good in school, so that's why they pushed me really hard to do good in school. Whenever we finish talking, Papa always says, "Be a good girl for your parents." It's the one thing I remember of my Papa. If Aliyah might be a good girl, whenever we have our Sunday calls, if he doesn't see us, I'll say Meola. Love you, Papa. It's behalf of me, Mama, Lenko, and it's all like my own. My last thing for Papa on behalf of me, my family, my dad, Sivali and Misila. Moonga sa molia itsalasanga Sunu fa sirene yolama
Selamat. Sula sunga tai la sunga toina sula sunga fa la tusia ore kaisia sunga fa fa ngai yo mo senga wow malu fa la tonga wa fio mai tala mai au kon ma wina le aso mun mulio matu ma ya wauni olo ngo se tisi wele ya ole fili numero tas de to indare le ya sa kama ibiere le ye fai kama ikain dia fa lo o limbu ya fa ingo kala ya kile o wa mga ya ke lo o kala ya mun ku wa fa okay ai ngai ko ngo ma fa o se tamai ese vol fai tao ngo winga pe on fai tutto fine ele sta tawere ke va ya ku e ma fola ngo fai pi fa anga ye ke ni uma o pi fo ringa kamare ya o rede ya ele saka le anga saka e kum le lufa ale ke le oki ale lufa Dalia ele kele singa waskala paula ole fatsai tai sungal tai sungal to ina mal fatua yo sungal fatenga inga ya tusupu mau te vanga tamam tua ya tu mang saele mal tafsi ale sina ole tinaya ngalolo tinaya malia sungal ya to mang salak ya le tama le tumalo sunga le o ya tortile fa chai te lava wa ya selin to fo ya mo to ina le tu ta fe ngai mai tin ya le ya fa mesu tita fa ta moriat percaya rumah tulung percaya coy fatu tumbele tuwa me fa ma ngoi ona towa lupa tamani se tasio aso sau wasiasi coy lo ofisa le kalesia sa ma felo ai male sungal fela tusi tayau ole yam tayangal wem sa fa pe me sungal fela tusi ata psia ya o a mai so tama al tayau to no bla bla olo faila nam sini vai ma vai liang ama tsan do ala ya ne o for sungal ya on le umi nei fitu tau sanga o vai mama fe ngayo ya mani ma vai mama o fa pe la tala sa fa tu sungal faila ai lo ngau o ise be o ngai ile lu nga fuale ku umi mai ile fuale ba mo pe mai mau kai me ba ko ile ise be o ngai de ya au te rola sa soi sungal faila tu ale o yo dei ya le o ya ile me ale wa e ya bala unga ta u ale u bala au ile tu e pe bo ni ga ise ko finga nga le la ku de ile lo fa kari mai mo mai tai mi o tinga ina ili ya ya so ma ho fa u le o te popole po te o te fa no wa mo mata to no mo tina wa umi wa ni tai mi ma na tau sia te nei fitu tau sang to lu aso lo vai aso fa tu la ta te no fo ai o ma lo se masing fa pe ma ya ma lo la va ta va ya ma lo fo ya ma ko mai ya ma ke binga ma lo mo ku e fa ka so me ai ma lo la ku wa e ni ya e ko binga ko sia
mai le ai tato o tu ai fai sato me ai ia ola na tala le ai ma to maluna lunga nganga atoa ile mana o fatinga inga sisi boile ola ma te lo lo na tinga inga le ma te ma fa malusi ola tala wen fai e atoa lo futus ia pule lo oi ale koi tiki ya au dia koi alonga tikus le ho no iba ya to sampo ya wali no tikus ya la usola ya eu ile ele fai loto se pala ya le tua ya o se fatsai pu le fatsai lava le io mai su mai mai mole mawina o toi aso le matutama ia e veho nia manoa o te whaftai e iuso tua whawhine e le lava matou upu e tau e tua toanga rei ia lo sila fonga tatu tamau le lang ia foa ia tu le awane i tua sia tama na whapea lea le ai o tato a inga tu mau pea fel fan ia le wala makle ai matu tama ia la matu fa tama tu ya o to uso o lo tama ba tai foi matu a inga to o malava ia o se mo mau pu le ia manpia la va to saudinga ia fatasi mai le di ne yaso o Yesu amen. ile suafa man malor da jolio Yesu Cristo le aure carecia o li fa feroa i fa talo fa tuai poi manu da so sauni lei talvatu la sunga le toina la sunga sissa toina il pulenga fa la time samtau talo fa foi la sunga il fa lo tosi la sunga chilias fruen e fa per foi la fa ngaluenga sunga ya wa so swani el pulenga ya mai se fa talo fatu lo sunga ile tau sintanga luenga kai se metisi ya per foi le sunga il toina ya tai tie na fa per foi sunga ya maota per foi sunga le pikopo o do umalo ngaluenga luenga le tua fa talo fatu ma lole so fu munuia ma lole langi ma ai wo tu la yatue fai au masoi o le ainga le mafutanga ma le uso wa tua nei le ainga ai malanga ia mau del tonu a ia inisi sa fa fonga i mori mau ale fa nau uso tu fa fine i da sante nei la le to o te le ia so una wa mnatu foi wa vela fala mo lo foi va se ngao fa au ngase le mota ono mnatu le ola an tonu pe sa o mori mau tusa no le mato mafutanga ma le tamal nei o se tamae le lei o se tamae fai me mafai ma fuortala a iai se fa lave tupu ilona lampito ilona fale e mateo mai umana mato feilo ai mateo mai le aso e poto ai o umanta pena o se tamae matala i on tute all the time fa pe o la fatino e fa pe mai a mato ya to manga malita to ai o le wa umano tu mata manga me umalava wa le fa moi moi o tonga o tupe a pa wa me so to silsila po o tala fe ngai pele ai o ele manau se me fo le fai e fata wa e fai le me lo em fai mai fai le me sili
ia ora mata whapea ia sei fola e tonga se matou tilo a tilo tilo na ere le ia whaftai tai ta pena tai mtala o mtafa yo ia al mtai e tau sila inga o mai ai tai mi no wa bala au le tua wa ngase foi le sunga le wa ia por talenga ia do manga na fion foi ia fala va au ia olo ne ai muli mawina ne ngalue malo se le ngata la ile ainga au le kalesia o te lo ai o le uso o le tamae ese le mataala i me fai le ainga le ai se me fa le tonu te le vai foi fa pe o fasi sia mai se no vai tai mi o fa le velave e sangi fia mai malo tana mai au na to ainga wa ma e fia ra vai ne pe o te le istangata pe vole fa u pe ye fa le tonu mai stapena le ai o sunga la wa to fa ya to man si wele le fiona ya fa va si wele le ai e tangata le va na tai lo fai ve te man malam le lei lo na ta fa yo i tonu le ainga tala na le no fia ile tu la fa le nei tu lo wa le sunga la wa o nei lo fai le va fa ro e ma sani foi fai ba la uma sanga luenga la se fa blantu ele fa te mala fa le va au po to mansi wele ile va mro na inga yo e wala me anga ia me le uma mo la fanga luenga au mecho e te le fa na fa va au se me por lenga do manga ya mai lumba io ne fai ya de lumo ala pula e ma do matai ni matango fie o ina la ta pela ai a ese le dei e va ai marmama me le se fa beto mumbo wa ku isime e mai isime e mai luma makirtilo pastai ai pastai nanga no fai tai vai de ainga tai lo fa lai te va na la wa fa so a to manga mo chiut e fa no ma ya fa maria ja to ainga ya ma to fo ye fa pena ile yo mai le ainga na ni me no mai le ainga lango fa mo popo fabra tu i lo pito o le ala na te fia tele nei to ina mai ma o pe va pe o le la so i fua ya o paula vol finalo le tua o le tie le seu o le mu le fotia ta do te le fanga tu te la le yo pupu al mon ma o ara si mon ma ta o al me o uso ya lo svoye fa ya mio io te voi le pale mai swafa le pale mai no tofi awao tofi ti akono ia fa ya si lo vale luso ya le la wo no pale mai chiutega e wo to amali a me wo tashi ya briam ia e pre o se tala le mbala fa lo le me tele ta do sauringa me io so tai per pa io la fa ngare le mo watu su na le dal so e pelo tu se le calisia wa ia me tele sauringa aftai ya nei vai ngal tayo pa pelo to la sungol to ina su fole sungol auto stusole kale sia ole pakasa ta we or pe mo lungale no fa pe ngainga por suarto sungol to ina ta ei ale sengo wow e mo se pe mal malo ta to fiali nei vai ngalaso ya tula ya ye fai mo suyo la ngati nau to ina lea na to lo mai atu le mul mau flenga to mangale la to maftanga wala mato maftanga malta maria e sangat tai finau ina maru e o te ko wa ni to kula tiki au te nia ya so umma to ina lea ai ai lo na taua o le hotel lea fang moi me ai tono o la ingolo tina malana tala sa fai a umma mai me lai no fo mai
ole mul mal frenga to manga mo le ata pena ni fala bala la ingo matunga tai ile mana se me fale tu mana se me ina ile le ma sha la fa ngal wanga le tua e aver pa mo la fa ngal wanga le tua le la wala au le tua ia ole se si fa ma rosia ta so se me fa ta tu e mua pe au mai o la mata noa fa soa mai se me ina ia manuia nu fa soa mai se me ina manuia ma to wainga e ia ona winga fai e ia no to ma le ta male yoti ia peole sole a tu sa vita e la batele la ma tanga ma ta male mele ia o masi weli ia ini o fale tonu tatu no fo ai ia alu e moi a me o masa e tana no ai ma o tu e wa tatu ai nga ia le la mu ta ia wa tau singal tatu ai nga ni ia mole file mu mole no fo per fan ai alo pangiele tua ia mo so no panga le langi ma lo fa va o ta pelena le tu mo ta to ia mo no tele la malanga so i fo mai manuia ile sua fa malo le li Yesu Cristo Ote fia paiaise moli maupupu o soi pua malue o tono le kalesia mesi le soi pua fale mama o le tama o le sunga le li awao Januari lua sifumaliba feiva selaumiba sifumaleono soi pua maiai le tua le maafutanga i leo nei le asolua o Aprila le tausala nei fito i le awhiwisarau i wasikuru na whai pipo atuai ana mana mea e totas ia muriamu na whaia kalesi e nai ala asolua sifumalwanu iuli le tausala mea Nera o tusanga ila salua sumal tolu o kuso na whaeai le toki tia kono manganu weai Sufai Januari le awhiiba selauiba sumalaiba o lo wha maunai na matai nai na ngā wena wha o sosan manganu weai le tofi nilona swafa Fala maau au lona suafa i le nunei o la tusi veni. Fai lau tusi tau tupe, ma tau mai o ia tau aveina le tofi o le fai lau tusi, patasi ma le tau tupe, e lei ma mau atu, na tu SS i nai tofi e lua, ma ia faa wau i nai pea le tofi o le tau tupe o le kalisi. Se ia i na tu malo sa vea ma komiti o FAOSS ale o lotu i patanei sa tofia ma tatai ale au talavau sa filifili a fo i fai ma presidente ale au talavau filifili ale ma tanga anueni a fai ma ona sui i le komiti o a onga ale e kalesia O le taimi moli na tula iai le ni tamai luma o le au lotu. O le aso stāgua sifolo ma le toi. O le masina o mati ua tuana iatu. Na ua mae o le na aso sā na susoai na o tuai le whalemai pe na ngasi atuai i le whalemai. Na i tuane o le nā mai aso. Ia a miai le atua lona soipua o le aso mulimuli lea na o whalongo ai i le siufonga o le au auna
Masi tama pe ona moli mau ya ile tuti sanga nue ilona tomai ilona silofia masona ngamasa ya sa to tuaile kalisi le mata o tala ina ma le fola fola ina o tala lele a le galua ina so se ala e moni ai le o lotu ne awa e faya ia ilona silofia ia le ngā solonga o mea o te ngā tupe le o lotu ai fato a fai loa munu ma ui lea o lona nau ta inga lea ia tau fiofi ma mau i se lenia le kalisi walo na atina ina ma mea umalama e whao ngā i tupe le o lotu ia toa i tohu mai o le tangata lea na mua o masani ai ma le sunga lea wa o ia titi o na o le tūlanga fu lea e le tia esi le nau ia wha masani mai wha e loa mai ngā solonga o le whiau ma le ngā ngeni ia ma le tele a o tala wa tai loa ai lea ainga ma lea ai i to tonu o le nuku ai mai se o tala le lei ma tala wha le lei ma le ngā solonga o le whiau ma le ngā ngeni o te whawhutai ai le ni tama le wha soa mai ai mai se pe ona ta ua le tina e ei foitai e whai mai ailo na le fia i a tia a o taimi foi ia e lata aina ma futanga wae whai foi o lona sai mai a o lo foi sai atu i a ti o le ngā nguenga sai a whatinoina sa ino sia e ei foitanga te le fia iana tala mana whatinoha peitai o le whemala malamai ona o le whinangalo o le atua ia na masui ngā maali ai ni fi esi a inga maalo fia ai ni revesi o lo tule mai so se fonoa e oa le fono lea ti ngā ona tautoso atu le wheelchair e le imisi se tausanga ma se asi o le fono ai mai se usu ngā fono ale nei falsai funte te au tau lau ina o mea umalama na i o whatiboi e o no misi a te au se mea a o le alofa na wha mai aina na au una e le iap e le manatu ai ni o na wha le tonu wha le tino ni o le tinga ni mai sa mau ai ai sa i o fi nau pea awa o le mai o le tino o le leo e le aise mai o le leo o le toi maua pea ia te ia tā lene tele o anga maa na fua ina e le atua sa ngā lue ai mono lona tau sanga taluana ngā se ngase pea ua 5 tau sanga o mau ele mai a le ma whai ana toi au wai o ia nini whelau ngā inga ale matanga ane a sana una ulama e fia awai to finga tele matanga ane nga ono le tino o mai a le mo faiai ona awayat e tele nisi tala e fia fai a tonu la o moli mauli atua ila na aula malona sol ua sa fao ngai na ia le tua ta tia ia li fa le tonu nga le tua na ia sila ila na o ia foi sa ia fa talita ile malo le tua tama fa fine Jerusalem mai so ia le tami ia ta aia o tō tangi a tūto a tō fōi mā o tō whanau ia mā lia pē i whonga o le atua mōni mā o le ni tae au
Tu sama le soifua o le tama. Ma le whaongaina e le atua. I mea uma sa ngalue ai o le abisia le rei tama i mawhatanga. O le ale toi whalongo ino fua. O lona leo. Ai maise o lana tu alama. O lana apua puai. O lana fautua. I mea e manu ai me fe au male ngā renga le atua. Aluia oe le tama. Wala au lo matai. Ngā lo whapea na e whai. Ngā oe. Ia e whao tauta i mea umala. Ia e ono sa i mea e tingai. Ia e whai le ngā ruenga le whola le talele. Ia e matua. Whai wina. Lau whai. Wa umau fi au. Wa ala au lo tai. Alu ia oe mbale maria. Soifua no Yesu. Amen. Ole pese se lau fas fu male ba. Ono so ele ma tatu tal sanga tula yo tuai de sumele awao. Fala ba au de ya. La soile ma le for. Sabia e suma e formai. Foi lo tu se awao le kalisi.
O le tātou pasanga atu I tātou tālasanga. Le tua siri e se no mātou tamā. Le tua lava la o fio le alofa ma le alofa muti vale. O le tua e ou le malosi malava. A le tua po I e ifo matuli vai ai tangata umana e paia I lo patusa paia. E fa lo longo foi mea uma o lau fofoanga mausi usta I lau fio. O matou atu I le nei tae ao le atua. Wa e si la pia le pa moe moe o lau kalesia ma le pulenga e maise o le pioanga. Toi sauninga o lau au na o le sa tu le foi. Sa ngalue matautua. Sa failo na faiwa. Pei tai tama. Lele ue bala au iei ma fa manaba na pe au. Ue pe talaiko. Alo fa pe lava na fai. Langona ai le nganga o le fa petai ma le fa manu I la upio. A batu ai le bi inga ma le fa ne tanga ia te oi le nei tai au. Fa malo fa petai le tua. Malo kule fa petai anga le lei le soi fua la o. E ui leva I le tinga ma batui tui le oti. A oi lava na e pe talai. O lau fio lava o le toe tū ma le ola. O le whatua tua atu I a te oi. E ui lava I nauti. A e ola pia ia. I oe le tualo mātou ta maa. Whakatai le anga le lei o lau fio. Mātou pe sangi ia I le nei tae au I le soi fua manuia o lau auna le ta mātou ina. O le au whai ngā luenga pa ia le tua. Susunga I le pailau tusi ma le paletua. Ai mai se o taulanga so I fua lo nuu ma le pioanga ua mātou pe sangi ai. Ma pe sila pa I le nei tae ao. O na o le pa moe o lau auna nei. Pa malo pa petai. I mea sili ma mea le lei ua e paia. Pa petai ta mai le ola nganue. Ma le so I fua tautua o lau auna o a. Pa petai ngā ruenga le lei sa I patino papaia. E le ngata I le ainga. O le nu. Au a sili lava lau fe au ma lau ngā ruenga. Pa malo poi pa petai lau mea alopa na e kua I le tina ma le whanau. O le nei tamaa. E ui lava ina mātou whalongolongo I le mātango pia o mōri mau o lona soi pua au na ma lona soi pua tau pua. Ai la ngona le nganga whapetai le tua. Awa o mea mātango pia ia o le soi pua ma le ola o le tangata. E te bala au mai. Alo ngā lue pea ma whatino le pe au ma le ngā luenga na e tau pia ngā lue ai. Whapetai po I le tua. E ui lava ina ti ngā. O na ole māputanga ua pele, ma mae, ma māwhanawhana. E le ai a se tasi e pai loto I lau pina ngalo pa ia. A wai tūtua tasi lava lau pina ngalo pa ia le tua. Ule au au ko I la ua pio I le soi fua ma le ola o tangata umana e pai. Tele mano ano ai, mea le lei, sa paia e le lei au auna. A o lana tau tua ko I sa pai. Ua le bi ia lava le tangata ua bi ia ai la ua pio I whababau. Tama. E le lanu e le lava. Nau bi inga I samata uku. A lo lava bi inga o le mamalu ma le pule au ma lava e po iatu I la ua pio I whababau. E sanga pa pala I nai oe lo mātou tama e totas. Ai sili lava I la mātou papitai. O ke riso le taulanga e tasi ai api. O mātou pamana tuina I le neiva I aso. Lona maliu pupo ngā I le satau. Ai maiso lona toi so I pua mano malo mai le oti ma le tunga mau.
le o mātou manu malo patasi e mai tu maua tuia i la o pio lo lava bi inga nei ma so uma se ia o i le whaapapau le tamā mio tō nui la ngona lava le whaatau baa o lau whanau e o atu i o luma i le nei tae au aua au i mātou lava o se whanau o loa o na sira pia e la o pio o mātou tangata lilo taito tasi aua o la o pio le atua e ati lau sira whanga o mātou mana tunatunga o tū maanga o mātou se maleanga sa whatino o sila pia umai lau pio lo mātou tama au o mātou tangi whataua nau ia ea lopa sau sauina le tino lau au auna wa e bala au ia ino toto paia o ani ona pale tonu o ani ona se o ako ini ona baibainga i le ngata i le ainga o le whanau ma le tolua e o lava i lau i kalesia a lopa le atua e whamangalo whamamaina ma whamangalo ia maku atu i au awa lopa lau au auna awa sau sauina o ia i lau toto na whamalinga o lau tino na whamamomoina le awa mangalo ai le tangata masala i oe le tuae lo mātou tamā o lau o pio e tasi e malia ai o mātou mana o i mele le iu wa e sila pia le nei aso ma le pā moe moe ia e alopa ia iai lau pā mapanapananga i le tina ma le pā nau pā nondoa o le ainga ma le pioanga ai mai so le tamato ina ma le kalesia ia pau se toa ai toi tu lai mai se toa ia iai lo wanga le lei ia mau po se no fuanga mau lo au na lei i le langi i le meo lo tau sinio iai la o terusian i le ia mapu atu ma le pia pia i o aolo au e peta lai mai le au na le lei e ma le pa mau unu pale mai e le pia pia o lo wali i oe le tua pa manuia le tamato ina pa manuia le nopo pa pe ngainga le pulenga pa manuia le pai lau tusi au au ma le pare tua pa manuia poi tau langa so i pua la lulu ma le fiona ai mai so i mato uma o poto i le nei atu a wa o mato pa maba e atu i lau ia iai le ana le lei o lau ki ia sao mauri te teimi o le nei atu lo wa lopa lo mato tama te teimi poi sao noa lau au auna a walo pina ngalo pa ia le tua pa ngangana ina pa uina alu male mana lo pina ngalo pa ia a waso pe au pa mapana pana ia mato palo ngolongo male manino i lo peta lai mai PSA lo pina ngalo mo mato i ia nisi au mato mana o tama patasi male tele o mato mana o ngalini paia pelo lava pina ngalo paia aua nei paia o matou e ala i le sua papele o Iesu Keriso lo matou amen para mo katou na dai tuas
sunga toina mai sele mai or kulenga o we tau yai nei sa ninga ma fama moe o le Sofia Fia o tato tama tai no wa fa tonuina o te sa mia se upu fa ma fan o tina ya mianga ma fa na o yo ai rua ya me se foi pa ia ma mano wa o fa ma ko spot o ne o se so ni mai de tim o fa po ya ta tu la uma ne ya a de foi na la uma ni mo no fai sin na mo ma ko na tanga male Somalia kasian dia tu dia faham faina mai dia umalama u fabeo na taua mai dava da sai mai foi ile sai o nei o farma auto manga suele o se tasi uso o te kilo yai o se tangata tamai i to tono no nei fa mai le la ngona i te yuma e fa peo na ba ai na fa longo ina ana sa noanga o na manatu ma me fa peo na i fa tinoi i noi na ba ya tamai o le tangata e ka wia fa fai o fie poto yona o poto e fa tino me uma na ba fa peo na fena yai o me maria i mori maua le ainga lea tu longa o manilea de se na fie se tala di fare o loa o farba al tosi le nao o taimi a biabi ai le ata mai o tangatalea o le ana va si nei ku mo o fare o loa fa pelta pena ai lo naola e atia e ai ma ola na tele a ma ai na mo ai ma fua e ata mai fai ya tongo tele isfa fita uli mako ayo na le matua o ya ayo na o le tele la itana fu tato pero man tope no vai tara foi ma ya tele la vai no tu vai pe a fai ya pelpiti ya so il si masi ma so fia ya fa pena na na dei toma e fa pe fontina na miam o le tona i le sa mo ma waia te fu tenta waia o mastanga ma nita ma tona ia safa mo tu mai faia le ma o to ina le sa roto ina i pa suiva pasene o me se ai tasi a pasene o le sa ai tu sera pe tasi pasene o le tele ina o me amana ma wai ai ma fua o no ana fa leo ai ele sunga i bea wao i ona manatu maana tala fatu maana tala fo i tai furu mai nebe ma nea mea o aula na o fa au soa ia au taefu ia ma le sunga i bea wao soani e faia i ana ua i le to nai a toa mai lava i amatanga i o ina matuta ape ia ona o le mave o lana piki o se mea o lo whapeo na ui mai ei taefu ia e musu e whapeo na malo taefu le tai o na aru malo taefu i se asa e whai ei tō nai e te tau au na tuu le fusi po le ipu foi ia i pata nei i le la mafutanga ma le sunga to ina ia o le ana le whapeo toi whaftai tele lava wharma au i mea e tele ua ia o ina ia wana o pesini o le ana wale mea na tua iai o na e sue i mālua e ai se ana e le manatu ai e te sue i mālua e ata tonunga o se tasi o tangata e mawhai o na lei ia le avea fo i mawhai whi au i lea ia e leo sau mea le whai o le nā le atua to tofi ma maana au so i fua mareola e whao ngā ina mo ia ma lona fina ngalo o le launga i le suafa mamalu o le atua tō tasi pa ia le tama le alo mangang sa. Amen. E whai o na whai mamatua le whai taunga atoa o le nei. Fo i aso e tusa ma le whaasinonga le tusi whai tawaso.
Wa o lo fai mo fie ma manino me ngā solonga o le whamtalanga luka e winga i lewa enga o le ngā solo atu o le tino maliu o Yesu Keriso ua whapea o na ofo i aile so soane Iosefa o Mataia ua wha anoi mai a Pilato le tino Yesu i na i mwhai o na tanumia ia na au whamtala o le tunga maue e leita o toi se isi e foi papa ua whapea o na aida ia lino le tino Keriso ua tuu i le tunga mau ia ona ta ape ai lea ua ofa fine na whapea o na mori mau ma le whamoe moe toi fo i mai lava ina ia teu teu wina ia ma wha manongi ina ma whaia tūlanga e masani ai o le tana lea luka au au whanga ina lane manatu au tū o lo wha au le aso le nei o le aso to o nai pa ia o le aso to o nai pa ia o le upa ia e moa mai lava i le whenga inga tuai o mai whenga inga fau o le upu e whapea o na whamamafa ina ai o mea ua tūlanga ese e tatau o na mamo o mia o na tū ese ina pe mamahe ese ina mamahe ese mai ngā solonga masani o mea ina ia e mamahe ese ma tū ese ina ma whaapele pile ina mo le atua na solo na malar whenga inga tuwai a toa mai le tala o le fuafuanga o mai nang sala le tangata ma na au Israelu e bea maala o le wha o le tanga le atua ia mga solo mai ailo na tala wha sotu pito o perfetanga o manatu na tunga wha whenga inga tuwai e lawa lunga i lava le pa ia o mea pa ia ua whapea na vavai ma tu e se ina mo le atua ma lona finangalo a fisiri po lan finangalo le atua ma fuai ona tau ma fai e fata oto mea uma na ia fai ai se ala fai ai ona iai mea e ba mai ese ma ngā solonga o mea ina ia fai mo le atua ma fua ona lona alofa tu noa o le faa o le tanga wa ia whapea ona finangalo ina na iai lava talu le amatanga na fai ai mea uma i le alofa tu noa le atua tuli loa ina i le alofa tu noa le atua i lona finangalo ina ia toi whaasao ina mea uma ma ia whapea ona mafuta whaava mau mai ia o le mo mau le whenga inga fau ma taio ma reko luka e winga ia Yesu e au tilo mai le pito e tasi ta whapea ona ia i whaidongo wheside e winga ia Yesu ai lea e taria wai ta mai whesa wai ia mga solo ia in whapena le tu whesidi se ia o i natali le ma langa fo i le sa alu kaisore Filipo na whesidi e Yesu i ona so po rasta la tangata po ai ia mi tangata o Iana Baptiso o stasilo profeta o lea u whapea o tu mai whapea i lavo nga solo le a o tau rato tana o ai au mai lea o Petero o Keriso le alo le atua so i fua ia on papero lea on whaadia mea uma o na matalo lea o na tali le whesidi po ai ia o luka na ese ma taio ma mareko i whapena le taimi whapea o na maua lunga ai le tali le whesidi o luka e tūlanga ese e o hatu le tana luka i Kaisarei Filipo wale ai se whaama mafa i le winga o le tali e Petero a ua pese ia au tilo anga i luma o lona winga o le manatu o luka o le ato atoa o le paia o le atua e afu atu i le taimi na whapea o na ufu atu wai le ola ia whaasatu roina ia tanumia o whapea o na toi whaatuina manu man loe tama ia ngā solo ai leo lo na ola se ia o ina fio ai ai a fio ifo le ngā paia a mata le karesia ma fuanga le nae lua ai tu sia luka o le evangelia ma le tala e winga i le e karesia mlon tutupu ai o lo whamanui na le tusi o ngā ruenga le wa apostolo e toi foi mai tala i tu langa tonu lava o le whaitanga o le dei asa o mea ia na tutupu ana nafi i le afiafi e iai le tāua na mafua ai o na peise i o se ngā ruenga rea nganga o whaamawhaina i le nei tae au ai whaasino ni natu au tū o le aso tō nai pa ia e pei fōringa i ese mea lea e fia whai mai ai
le tusi faitau o le asu lenei ua o le aso ua faailoa mai ai mea lelei e tagata lea o iosefa pai mai o le faipule e ami o lelei e faapea foʻi ona fai mea tonu asolo lea e o le a le faamoemoe miriama ma le fanau ai mai se o aiga galua le a se tulaga ua mafu ai ona faatauaina lenei aso e faasino ia falamaau e mafai ona avea malului i le soifua ma le ola ofoina e mafai ona faalagonaina ai e le tagata ua faitau tusi faitau o lenei aso ma mea ua faia lenei tagata mo iesu keriso e ui ua maliu ua faapea lava ona ofo lana fesoasoani i le mea e gata ai lona malosi seʻia fai sana toe mea auā ua faapea ona sau e saʻi le malo le atua ae tau mai o lea ua faasatauloina e tagata le la ua ofo le ola ofo le se avanoa ua mafai ona toe seʻi au mai ai seʻi fai sana galuega i ai seʻi tuuina atu i totonu o le tuugamau e taoto ai e tusa ma le faamoemoe lelei o tagata uma peitai ane le iʻu ai le tuugamau le faamoemoe le lava iloa le tala o le toetū o lona uiga e miriama ma le fanau e toetoa manatu le soifua o le tamā o aga asologa o le olaga na faapea o lea ua e molimau o se tagata fai mea lelei e lē solomuli e tautualotu e faapea ona tele le alofa le ava ma le faaaloalo o le toeina ma le gasologa o le aufaigaluega uma e mafuta ma fiafia afoliga ia mafai ona faatulaga i le manatu autū o le aso lenei o le aso toʻanaʻi lenei ua le gata ina faapaiaina mo iesu keriso e mafai ona tatou mafaufau ai ua faapaiaina mo tamā faapaiaina mo oe miriama ma le fanau faapaiaina mo aiga galua faapaiaina mo tatou uma ua molimau ua e faafofoga ua tatou faalogologo o a mea sili ua mafai ona faia e lana auauna ona tatou ave lea babae ese faatu ese ia faapea ona amatu e fai ma taulaga i le atua e ia le talitonuga foi le faauigaga o le papatisoga i le apostolo paulo o le papatisoga o le tofu faatasi ma keriso i le tuugamau ma le toe tutū faatasi ma ia i le ola faamamau lona uiga o le tuugamau ua faapea ona faataotou ai iesu keriso na o atu fafine ua leai se tino o le tuugamau ua faapea ona tuu ai na o mea sesē ma mea leaga o mea ua faapea ona tatou leaga ai o mea ua leai faapaiaina ai lo tatou ola mo le alii ua faapea ona i totonu o le tuugamau lea ua oti faatasi ai ma keriso ona toe tutū faatasi ai lea o e ua talitonu ma faatuatua ma talia o ia e mea malii ma faaola toe tutū faatasi ma ia i le ola faavavau e ia lou talitonuga iosefa arimataio na faapea ona maua le tala i le toetua i le alii ma ofoina lona ola ma le mautinoa ua faaolaina o ia ua na maua le malo le atua na saʻili ai i le faalogo i tala uiga ia iesu a o lea e maua mai ua tautau i le sa taulo o le luʻi lea o le soifua ma le ola so o se kerisiano so o se tasi ua faapea ona papatisoina ia e soifua ma le mautinoa ua tanumia mea leaga uma sa tatou faia faatasi ma keriso i lona tuugamau i le aso maliu lenei e mo i ua leva ona uma na tupu ae faamanatu mai e mafai ona avea ma mea moni i lou soifua ma lou ola o le tamā lea la taʻoto faatasi ma keriso i le tuugamau i le taimi lenei pe aga faagasolo o le talaluka e o le taimi e faatutū faatasiina ai ma keriso o le toetū o le manumālō o le toetū o le ola fou o lē ua iā keriso o le tagata fouia ma mai mea tuai ua faafouina mea uma iama afai e te talitonu ia mea uma muia oe ua faapea ona e mafuta iā falavaau ua faapea foʻi ona tutupu aʻe fanau ma o aʻo ai ma faapea ona talitonu iā iesu keriso muia foʻi aiga lua o e ua faapea ona mafuta ma feiloaʻi manuti mea faatasi ma le tamā e ape a toe mafaufau tasi i ai o a mea lelei o a mea sili
Tātou vai ese whapa ia mo reari. Ma se ia wao ina i tātou tangata ina ia whapa ia ina. I tātou foi. Mo reari. E whapei o na whapa ia ina. E so i fua mare ola o lana au na nei. Manuia rwhai ngā mananga. Whana ma au. Iai pere tala masani se atali tonunga. Se atali tonunga i leoti. O le tali tonunga wha keusiano wha e whakasa. O le tali tonunga o le mauti noa. I le wha atua. Ua ola tangata e wha atua mataria keriso. E a vea mona wha ola. Nei e o i le wha avavau. Wha avavau lava. Amen. Paftai le opo fa ma fa o nei futai au ya au ni nai moli mau tu sai po I mole ma tanga to foi ma to tonga le po nei opo fa la I au le tala le moli mai ai au mo ta to lo soi fua wa ta o mo ta to ia o lo pea ya upu le ola ua kola whalaina I le ni tae au. Ya, e li te nisi whao pupu le taitai la tau, ne ua tau to le launga. Ya, mo le tina ia Miriam, ya mo le whanau, whapea fo I tātou uma. Na vea pea se whatu e pau le ele. Ya, Ngau manatu pea I sina whao popo. Ole, ina ua mai ale tamare nei, ina ua tele aro na mawhitia I le mai. Sa mawai o ia. Ya, sa tele a o tutua poi, o puaia sa pai a Miriam. Mo fian. Ua au fia malolo. O pu o le tangata o tinga ina o le la ma tia le tino na tali tinga. Ala mena no fo bia. Ai le alungo. La fu ile o sana pule e fai ai. Romana tua ile o le upua na apostolo Paulo e a Filippi o fale tonu I manatu e lua. Ya taule nau ia o wanu fatasia o makeriso. Ole mea sili lea. Peitai au tu maule tino. Ole mea lea e sili o nao ngai a te oto. Malakona ile loto whaafitai ona o aso muli. Ole maafutanga. E ui lona tinga ina. E ui so na manao. Ai sao ngā. E lemo ia. Ai mo oto. Sāwhia whinga o le tangata ua mauti noa e pe ona tā ua. Ina la unga le nitai au. Mauti noa. Wa sauni e alu male mauti noa I lona matai. A le whaia sona loto. E le whaia si mea na manatu e sili moia. A na manatu. Ina maafutanga ina ia tū mau. O le mea o ngā lea e sanga tā pena ina I pea o tau. A wale whai ngā malanga o leola. Ile a tūtū mau whatasi. Nā anu wanu ai lea o tō ma fia I le whatuatu. Ila ia sanga whatupu tele ina lo o tō ni ono. Ia ke riso Iesu. O le psilila. Le ane ila le mea le atupu o le wanu. Wanu le mea sili mo ia. Ngā ua tuhua nao tau. Mai le launga, le nei tae au I upu tele na sau noai. I alu ma le mauti noa. Alu ma le whātua tua. E loa le mai le ngā o le tangata. Ua I loa moni le atua. Tō whāwhala ma au. Anu ia oe ma le manuia.
La mātou te tālo pēr mo sa mātou foi tu mawai le ola dei. Ina iau ngā. Ma ia mātou o atu ma le mauti noa. Ma le mea sili o na le lei. Mo i tātou umu. Le whanau a le atu. Tu mau ia te ia le vi inga e whaama mau. E whaama mau lama. O le vi inga e whaasfuru ma le manu. Fai wai tātou sāwinga. Whaasfuru ma le manu pisi.
tatu fai le tala le tua mamana le ruma mori mau tangata tusa ma o na mori mosi no yo na o na mare so mai to le yasu ma to mai mani to ma tu ma belo na ya ma to le fai ma na tu mai ma tu bunga Malau fanau di lauranya toa, malau fofa ngapain, malau mendia, malau filemu, le tua le teman, le tua le alo, mana le tua le ngamu pergi, ne yo ni le fam mau lah. Amin. To your
fatasi per Jesu maoe, tausia te oilo pele, ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Jesu maoe, et I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Glorious
on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Oh, how we cried the day He left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, Son, your word on earth is done. Go to Poi na mai le ali, wa ve se no ko le ali. Ia pa manuina le suafa le ali. Le o tine o pe o yai no malo. Le o tia o pe o yai no tu. Awa e te pepe, wa ule mua ma le bumbuni. O le ola dei lama, sa o oti, auto po. O te ola e pa mau lama. O ia tia o fuki o le oti ma se ona. Wa na ole pule tonu ole atua, ilo na ropa tu no tele. Wa veina atua ia te ia le anganga o lana au na tama. O lea o tātou tu ina atua ilo na tino e le tuka mau. O le ele, i le ele. O le lefu, i le lefu. Ma le fuefu, i le fuefu. Tātou tu tari tonu, ma le matua wha moe le toi su, le ola wha mau. Ona le tātou ni o Yesu Kirisi. O le na tani o tātou nei tino o le anga. Ina ia whaia e whātatau ilo na tino mātango. Fie
E tu samale mana na te mawheo na whātu naloi nai, o mea uma i a te ialamu. Le te risoe o oe o le tuku mamalu, oe o le atua e whamamau o le tamā, e manu malo i le tinga o le oti. O na whaama noa i na le oe o le malo o le langi mo te ngata whātu tua o malamu. A mulia e woti o i le anika. E a mata i nei o na pō, o le alama. O te talai mai ai le nganga i na i a lātou malo lo. I a lātou ngā luenga tina. Wā whoi o lātou ngā luenga, e muli i a te lata. O ana au na whoi lātou te au auna i a te ia. Lātou te wā mai atu whoi o na whonga. E ai whoi o lātou mua auru, lona swa. E a tātou ki pese i le pese wha mamai ale e kalisia. Kristo no pato i lalo i nai le otu. Lona malo longa i le oli oli sanga na papa ia i nai tu ma mau tanga te pa ia. Ma lona toi tu ma malu wa umai ai le ola ma le ola atani le malo ma lama. Mato te ole atu. Ia tali a mai la mato pa tai le lama no le nama anu malu. I le otu ma le tu ma mau. Na ia sau nia mo i matou ma i lato uma o e ua momoe i lona swapa. Ia e tau pia i mātou na mātutanga whamamau. Ta tasi mai lato uma. E o lo si o mia lawa pio i le la. Na ia whatasi ai i mātou. Ma ia ole toi tu ma leola. Leo lo soi popea o lo pule au au ka tasi ma lawa pio. Ma le anganga pa ia ole atua to tasi e whamamau. E le ai sona ngata. O le pile mu foi mai le atua lo sili lava i mea uma e manatu dai. E leo ina ai o utou loto ato ma utou mako kau. I le poto ma le alofa o le atua. Ma lo nalo Jesu Kristo o tātou li. I le male maruia o le atua le tamā, ma le alo, ma le anganga ma ia. Ia ia te utou ki alama Jesu uma e le au noa. Ia patasi mea Jesu ma o e tau fia te oe no ia patonu pea o
Amen. Ia fatasi per Jesu maoe, ausia te oilo pene. Ia fatonu pelo ala, ia fatasi per Jesu maoe,
te oe ia e talia God be with you till we meet again. By his counsel's guide uphold you. With his sheep securely fold you. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. Neath his wings securely hide you. Daily manna still provide you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. Uma pele. God Lá só com silsila foi. E com mais cara mal camal ainda. Ya upa masang la kongo. E pouco le kaukai e sele. Ele se kogi foi msalovea. Yo, ngu papele ele aya se kongu lumo le pua. Nga ole po si silese. La se fale kong ya famangalo foi mai. Ya se ma ko se. Ora fo nyanga le ainga kusa malka ko mafkanga le ko fikai konga. E sau kia lo ia ngapa kia. Kalau fai ya famangalo mai le ainga. Ole mako kala le. E mo mole ko fa kai met famalo. Ya mako kari kongo wa. O manguia ya ko. Ka kala le ang mo le po male wa ainga manu me kalesia. O ko mamanga. O ko mamanga. Mo wala ko so for kego. Ai sili li falanganga. Wa se manguia o ka ko. Ilo mo le tua. La se maliu ngai. La maliu ya so maliu foi ya komanga. Amuia komanga. O feo ki whakase me Yesu. E o mga o ki Yesu ala sa mga ko e komanga le maliu Yesu. Whapele. Ya. Pule ngai. Ya whengalu ngai. Lupi whalele ngai. E o sunga ya keke. E ka ua ia. Mika alfa mamwe. Ya. Wala wa ia upe. E ka o koe ia. Loko fi kama ko nganu me fai. Malo a whapea. Ke mako kam foi akulanga o kimu aso. Ya. La sunga ko inga. La fa kamari la. So kauke ya ame masangya. Wa ile pipoki, foi sasa. Wa ile apa ya me favela.
Ya. Mau ku aku lau. So kau ki. So kal suare la fo wak. Mai. Amen so kal suare. Ave ni sua. Você tem que chupar, nem isso chupar. Falang mai. Ya. Wama. Wama fala chua mla. Ole kofa. Kofa nge la sunga toina. Pamalia kwa. Masanya nga fola se sila konga. Awa kilo mai mau nga sakia mel kim. Awa yaile ufkai ole sakmani. Yai mla kofa. Por pase selea. Por wase. Ya. Boleh lima aku. Ya, boleh lau kai. Sungai Toina. Mai. Sulima pusaya, ya malilima, ya pusapovi. Nah. Amela male fala longa le Paulo. Fala Paulo. Ya, mau aku ngalayanga. Langsung lawal Toina. E fala longa pe nga wifi mai Paulo mangafo la ngai. Ya misal ka ko ya lewa fala lo ai lo ko fala. Malau ke kusi le la mudiak. Paulo ku ngale. Kau sia Miriam. Wireless. Oh Malaya. Seku. Ini bisa membuat kudenga. Saya le fai kusi, aku. Langsung le aku kusi le pulenga. Kamu mau mele alu. Ya. Langsung kau kira ngawa. Luap. El favela, como lesau, mai lolo, ka pai, e monteunga. Ficar de palangi. Ya, ada suka suara dia. Mai. Suara ni. Ya ficar lah. Ya, kalau suanga oleh Mang Palangi, Afrika lah. Ya, mai pen pudeng, mai le awal, kumel fam. Ya, ada kusi lah sunga, tiulis. Mai ko falu mat. Ya, mau aku oleh ko fale ama. Kail konga oleh sua. Ya, we merkai dewa kan fayak. Baile, bali mele keu le wei, ole la ngonga do le fa kaya keu mai mau le me fa la ve ife au. Bawang mah, ai desi. Ya, aku ya. Aku skusial pulenga, langsung ale awau. Le fio le kamainga. Fio aku merifango. Ya le au fo de malo. Ya, kam foi aku se fak mali. Ya, uma kuaku la sokauki.
ko ka suale la fo wa so suale wow Afrika la mo palang ya wen faoso mo faoso mas que custo, mas que ele que custo le, chunga le kamainga, chunga kuyanga, ya le chunga le au ya perbau, oi, oleh bab ya, bab pela ya, familia kule sih, so pele. Ya mo kwa kule wale galwenga ya fengo fie fo ma ko ngo fo le au le malo fengo le kuyanga ya ole falalo le la ya kan kan me mede al ya oleh ngal malo suka kele o suka suole no wak ya we mala ko fa ya we male ufire fa kamali ko kukus ila kuma sang kukus ila kamainga dal malo te fa mole la po ai nga mele o saule ka malo ya o ya de lei o ko nga me nga o ngi ya wala ya lo ave ma ko la mo la ko wa so ma ngai si fa mo tu le mo ko so ma ngai le ko ma la ya ko ya ave ko fa nga ya ko fa le ale malo mo le ko nga ka ya ile fa kamali talong kasih leo awal kewa seni ya o la fianga ya fulwao ya familia la fenga luenga ile va pe ambo mua la ngole ka ke solo ai lungo wala me ya la fulwao ya o sia ko ile so ni mai le ngaluenga kwa ole finau ko me wa ke ha ku le ngati ole e se la to sang ya kun mari fango ese al sua ko ke ha ko ngati wa lua ele lo akule ngati ifaos elua ese ale au waya ya kai malo ya ole sine me o falwao ya wa lo ko siale kale sia si fanga fa kamali le ya awa o mumuri apa non tu kau kira we mo keunga sky di palang ya tu kan suale la for what mai le so ya sima gitu ya ya oleh pakamari nga yang ya fulwau matfaus or ko fale kamalo ya or ko fale mal sky yang foi aku afifia o olhar kau ai ele ya ko sile ya oleh faus le mangat faus lah bak lah bak pasisele tama ya pasisele nga sungai ya fulwau ya saulang ngai nang ole mai don ka kalisia ngai ya mai sene
Kai mai ngai me fele. Ngai. Kalau fai se uso. Fa peke le o fio mai. Ya me sili ngai. Ele me fai me asia se mai ka fe lo. Yo. Ngai le o ma au ka makau le fio ka mai. Kalau mai. Sia ngalue ngai. Wai, esa kuya anga, ese kuya fang, ese oi. Ya, ele fayanga ku nga kawama oi. Ele nga kelinga ko le lima kua. Ya, le fai lo kof, ya, lo fa kamali le wa. Alo, kai. Awe ko kai kya. Kai le pelo ngalue ngale kua. Ya, ma. Mari ke gus, mela pases. Mas kok sana? Mai. Ya suwa nga. Ya alo fa kamari le. Ngau fa kupia. Ya ko fa ya lo fioma. Alo fa. Ya ko lo sunga fo le ya wa. Mas faus. Ya, wei mre faus le ila. Itu pun melap, melap ke kursi le. Alo fa kai. Ya, orang mana? Bila dia hari dia udah kakak fengar dia. Saya awak kakak mu. Saya kuma. Ya, dia ngofai aku fan malulua ngofo fa fengar ingal. Si orang ngai kai. Ya. Langsung mata. Anu mai. Ya Allah fa kamari le. Anu oi. Kalisia la mei. Na maku aku lo kau ke. Oye mo ke ngwa sesu kai di palangi. Alo fa. Ya ole soka suole. Ole chokusi ole mang palangi. Ya Afrika. Ya Afrika la. Ya, ko fale le sunga. Le fatenga. Le yo tri. Ya, o lo pasese le kwa. Alo fa kai. Kai lo ko wang le. Ya. Fa o se la ke a. Ya, peang Silvia ya farolonga mai ngafola inga ngai ya olewa. O ye le ko fa. Ke kusi. Alo le kam. Awal pula. Falung sama ai mak. Ai ke kusi. Ai no. Ya, we malau ke kusi. Ya, sungai amat. Oh mana maka? Ya, langsung setu. Kau simkang aluanga. Alumai. Nah, kaya onsa. Kau sosan mai. Ya, lepas kemari la fowak. Ya, so kau ke. Ya, ngau mo aku bang uma kai di palangi. Ya. Pada suaka suala. Tu kusinga. Wasuala. Ya, orang fa kamari dia. Ya skala. Long palang. Orang ko fa le la suga. Malu fikai ole fa kamari. Ya, que aku mau pasese le mixi. Ya, le fogo aku le aoso. Tiene media orang ikan media. Ya, seto. Ya, ya con de para longa. Au alcohol. Dia ada efek makul.
mama. Ele foi no fiel foi na mako o ko le au kuskus ko le kalsia au. Kai. Oi. Au soa kai. Malofa kai. Pea nga mako kalikong. La la le kai. Ele me pega pa casa. Ia o sai o mai. E o mai. Por mako mi kanga ya. Ya, ele lo ho ina ma ke ko ya ko ta ma ko ka kalo ai mo yo ko fa ya. Dai la ba. Ma ka ko fo, we lo ka ko ngu. O ko. Pa le tua ma mo lo le la la ni ya o ko mama nga. Dai. Fa ile nga lu nga mo lo pu ngo fa ma ngi. E wo ngi fa ya fa si ma ka se si ame. Ya. Ala me lo sunga le a kuskus ko le. Ka si awao. Ayo wako lako kala alu ko lau masangi ne fa sai kayo sang mai sai maku ya ole ke kusila ya lo suka suala sunga de akuskus pelo kusele kala sia fa kasa ya ole ko pale ala sunga ko imelo skayo le sakamani ya ole fa osole mai tapa. Kai palalo. Kai le. Pelo ngalu ngale kua. Ya ro pase sele. Ya oma kita tia. Ai tu le won le tu. Ya nga, saya mai la ke fa ke sulah. Ya. Langsung Olia. Messi da wa ko ka mallei. Ya ko ko nga ma la u po fa ko ke ma lo ka ma kiki la ko ngu ko ke ma nyai. Fa le nga lu nga. Fa ka ke le a pa ngo fa ko ma ko mi ka ta nga ki ka usi ku pa ia fa kale ka mal malom. Ya ai Messi fa nga pupu ma. Ai Messi ole. Ai pure. Alukot. Bawa mumia. Kodia. Ya, lo fa kemari ni. Suakau ke. Ya, wai malau fa kemari ni. Jaukus. Vale sua kan sua. Vale sua kan sua. Ya. Kalau kau fale ya. Ya, kai ko kale. Lunga yang lo fa mari. Kalau pase sele kuai. Kon inga. Kon kogia. Ur kogia. Ya. Bomba ya. Ya. Hey, apa falso? Falso mal tuina. Sama, falso lo ko. Ya, awal falso le ko dia ya. Ya fa pengal me. Ya kan me, ya le kwa. Ya, sunga ya, ko inga ya tai. Ya o kwa masangnya, o mako mikanga o ko. Ako ko nga ma ko we. Ya kele so ka mongel ka ko. Ya alumai lo sunga ko inga. Ya kamari le. Ali ai vai ka kai o ave ile. Meu malawanga te ang Silvia ya ngai ko nga ku nga. Ele sua. Lo sua le ole no malang. Kai falalo. Ai yang ada Ya. Fa osole balu ko fa. Ya ko fa mu. Ko fa le sungo ya tai. Wei made kayo ko ole sua. Wei made pasese. Mas fa. Ya fa osole ko inga. Wale ay malos sa como songo.
Mari la kawa. Ni mo mala o kai. Ya pasal solo pulawa ka ko kau. Ya wa uma kule bana. Ya ala mai sunga ya wa or ka ko kalesia. Ya sunga salap. Ya, komang salapu. Mana salapu le. Dai, mai. Mai wala. Ya. Mai ko fale a sunga la ya komang salap. Ya malau ke kusi. Ya malau faos. Ya. Mo macam kusi paus. Ya, mau ke kusi mal paulo ngau ke ak. Ya, mal faos ya. Sunga ko masalap. Ya, sunga ko kile. Sunga wa. Ya mai, ave. Mal ko fa. Ko fa le sunga. Ya, ko la sunga fo el kamale ko malo. Ya. Ke kusi dah. Jangan fak kembali le. Ya, le ada ke kusi le. Kalau kile. Ya, oleh sual lah. Ini tu sual lah. Ya. Kalau kile enggak. Ya. Ya. Mau mainnya kalau kile. Sudah. Ya, lah le. 20 ke malo. Oh ya. Kela. Cuma ya kela. Tahu mereka fa. Nah dia. Oh dia. Ya. Kamangingo mai fa mol meleng sau ngai. Boleh lah. Kai lah. Tahu. Ya, kalau pilih lah enggak. Dia kau pala malo. Saya. Ya, lau kufake kile. Ya. Kai. Lau kufale. Ya. Kalau fak kemari dia. Kalawan. Kai lo ko wanga le sia wa o ko kas. Ya, tahu soalnya. Baik. Ya, mas eu fiz copo. Aí só o copo. Ya. Pessoal, o copo. O mau que é? Kai dewa ko le kopo. Ya fa mga olo ya ngai. Kale kua mal olo mang malo ko lua ya i. Ie. Oi la fo. O ke popole. Ya kai ke lua ko lu laiga. Ile popole lewa. Kai. Kau ya kai. Lai ya ole. Copo le. Kai. Ya. O fare le copo. Mala kamari nga pus. Ya, mat faoso. Faoso le. Ya, dengan lawa aku bangga lo kan mau ngai ngale ko. Ya, perkuore sungai Kasala. Yoi. Ya. Kalau mai je ya, ko fala. Ya ya le ko. Kalau ke kusti dia, kembali. Ya, lah, usai ada. Awak saya. Belum aku. Aku enggak macam rumah. Ya, ada sini. Ya, ngau mau aku ya. Ngaya le ko. Ya, le ngaya filabia. Ya, pakai. Mai ni
Ave ko fa. Ngawa ye ko fa nga moria. Mai nga ngei ka ko ngu sanga lulu ai. Ngai kam fa yak o le pot. O me ke ma ko le mo ya ka mai lo le. Ai. Pa ko le fa o so le. Ya vi. Ayo meu falo, ya problema. Ya mereka kumpul. Tapi tu dengan dari sosial dalam adalah kau. Itu sini ya. Woi. Ya, mau aku le, bayang. Ah, oleh fa ingat ke ma aku ayang ni. Ya sengkal sudah enggak? Ya, woi le mangpalang. Ya siapa ya? Ya aku le. Ya mana tu? Mu ada sosial, paling sosial. Ya, itu dong. Ya lu. Aku ingin mengenai lah susu. Ya mau aku le. Udah enggak? Ai le kau mai ngafoni pa ia fa fenga kau langi wae fa kau langi ma kengal lu ya ole fa kamali le we fol mang palang mota ma wa se tu ya como falla ya ma se ka fo ta tenga fo ni ale la ki aku lo ko ngaki le ole mang palang ese problema ya esa kakongo o kakongo ya ese simia mangulan problema ya le mango awayo kakongo boleh mol mangingol gele boma que ese meu pau singa lo nga ku malu dia kai ko mangalo pas por malu mau kai lo palo lo ni va ngolas yo le mako ko kala o ke mangaku leva o ko le sia o leva ko fa ngas ai le ave foi o le ko fi fa so e pa le ya ala se sila o le solo kiki au pale na pelo pa pali como a fale le tua o mea wa mai o cerca ulanga foi ele fa mo ka fa ma vai mal kamara ainga ya fa maria ya yang foi ya kalau foi ele tua ya soteria pertua ela va pulang ke kusina ya ela va perché kusia se pertua ele si fa ma kola kala soteria ave ya soteria kau ngalo kala kalau ni kele fa kumbe ya fainga ya fainga ya mamau ngilangi fa kafa Wakasalum ya lelea. Pa ia maurunga wala ufinga runga mai e faao. E ai so se vai na. Ya lo fangia le tua. Lupe fa lele. Ale ai lo la ko ngale lue. O la ko fia. E kau ko ka ko ngu. E mo wai mungia. Mo wale ko fa le kua. Mawal marosi ko paia maulunga songa ya wao so sangue wal nga venga fi calo fai pea ya mal po a ole kala ka ko inga pa ma fanga la inga ni dai ole upo fora malala mai ala makanga fora mai ya polol kala le ki va ala wal ka ke dia ma ia ma le falo per me ku si fai kau ya me la ku si kau angin makangi onga le lo winga o le kai lua le ao le ne mo vai ku ya kumbanga ai le ma fai ma porque ka e falo que le ma ko nge fer da mo ka fai ka o ai fa na fai ka ai ka ko ngale upu ya so sangi ka ko mu an me se le lo pele a tal fileli ya kalau de puala sai ia na fai mo fie ya ma kala ma kui e o fie au
Ya, kau ngomong manguai mewa firma suai. Ya mako ngofo fia. Awange ngalo fo le binga. Awange mbolo se nepe mo se manatu. O ngalo leo le binga le. Awange ya kako. Awalawa ya kako. Mo le binga le. Tua, palawa lo koko. Fafikai. Mo lo keke. Ya. Alo fafikai. Ke mangakul ngai vai ngole aso. E lava sa kila mio le mauka lea sua le sunga le toina ma le au whainga luenga pa ia le kua. Ma kou whalongolongo fo ia malmanginga. Leo mai ka wak, wale ai a se mele ia o iai lau pao kanga le aso ngei. Tau kau ma fau po fea la uia kuai, o nga o lea. Le ai a se au wale ki le iuia le ngai vaenga le aso. Ngo mangaku le pau wale o e fia whaleo. Langa le kulai ngungu le folo molmolinga le fa alo le o au kikele le so ma fosa o ko pelenga ya wale au fainga luenga le kua pa wala le le mako opu wale fa kai ma le fa malo fa kai lo ko wanga le lei fa kai le pelo le ngaluenga le kua fa kai ke le lo ko wanga le lei ma le mako talo Vale mauka lea, o lea kua ngā ke whakomu, pe o wanga ngei aso. Ia whamalingi mai le langi longa manguia, koe whakomu ai long ka mao ainga o koe sea, mai o kou au, o ngā lea, o ngā le pele ia ke o kou, o le ngā luenga lea kua ma lea whai ngā luenga lea, o whapelea, o manga, o langi ngā ua e whekala iai, o la au le koe o fo iai langa o au mea kausia, paua lea, ia ka whimala iere. Ma ia o loko wainga. Ka imane lea whainga luenga lea kua. Alo whangia lea kua. Ma ua singo whanga le uso. Ia langi meo lo kausi ingi o iai lea uke siango. Ia mangu ia o paolo mangawhanga sauma sema. A wale wala au lea kua le kama. Ia foi mai ia. Alo whangia lea kua le sunga le toina. Ma le pulenga whale la kai ma sa makau. Ia mesi foi o lau whainga luenga mai la ko uma umwhai o moli mawinga nge yaso. Mo moli aku whawhikai. Ia. Ang lelele ko ngal ngai as ya palava fol ma ko kai fai songa la unga ola le lulu ko ke le o ku ngawa ya fai vai ko mai ai lo porque le ko le moka ya aku ko fe rai kai mangi le ya se vai ka ko so pero ele o ma walunga o le whaarolonga. Ea, sa matou le fia o, alanga wa vai lo si whanga o kaure la monga aku. A lenga kau whape aku. Ko e sau kasi a. Oi lea, leo kou kule lea, lau tau whaaloalo lea. Whakatai, whakatai tele. Ia, whatumu e lea tua, masanga whatele natu. Ta mau ainga i le tino i le maa whau ma lea nganga. Ia, tu mau ia te o tau. Ala tato tu la eu se pensa ma pai vai lo tal
ia whaia ma vi inga o la ua fio. Ma meo se taulanga, ia mu i o luma, le foa i o lofa ua whaia i le nei aso. Le male vale a lofa ona o le tua o le malo i lau au auna. Ua e mala au, a o ngalua e o ia i le soifuanga nei. Wha manuia atu, wha tele na atu i o lātou au, ia manuia o lātou lao ma o mota. Manuia o foi o lātou pae o lawai whanau, ia wha manuia la ua fio. Me le lei ua whaia i le nei aso vi ia o ele atua, a le mea ua wha le tonu. Ta pena i le so o wata e ao manona ngā salonga. Manuia ma le file mu o ele atua le tamaa. Le lo fasili sili eso i Yesu Keriso le paola. Ma putaina i mātou uma e lo nganga pa ia. Ia i lunga i mātou ma lau whanau le lalo lami atoa. Ma lau fua pa ia nei o i le whaamamau. Le whaamamau lama. Amen. Dai. Ooh, I tell
I know your life on earth was trouble, and only you could know the pain. You weren't afraid to face the devil. You were no stranger to the rain. Go rest high on that mountain, sun on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Oh, how he cried the day he left us. We gathered round your grave to grieve. Wish I could see angels' faces when they hear your sweet voice sing. Oh, rest high on that mountain, son, your work on earth is done. Go to heaven and shout love for the Father and the Son. Love for the Father and the Son. Go to heaven and shout love for the Father and the Son.
meet again. By his counsel's guide uphold you, with his sheep securely fold you. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. Neath his wings securely hide you. Daily manna still provide you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you till we meet again. God be with you till we meet again. When life's perils they confound you, put his arms unfailing round you. God be with you till we meet again. Till we meet, till we meet, till we meet at Jesus' feet. Till we meet, till we meet. God be with you. God be with you. Oh, God be with you till we meet again.
O se pao pao pe o pe a ilunga o pe au Wanga ulo na la ma ua ta feta fea i le au Motu o le taula ma ua ta fea fo i hulu fo e Pe o le ngoto o le maa Le le ai o se Amoy moe tau tai mai oe lo leo leo mamoe le tua o Israel Jehovah tau tai mai le tua So mai le sami o te alanga I lo utama lo manuia oi le langi o lo papa oe o lo o te manu I ao o lo utua o lo utapasa oe o te tohe a e ai whanua
po malulu ilele ai se ie afu le au e vevela le la le matu o le afu ua tau faa le tunu tu ai ma le mafafau o le ai se leo i le alanga mo tau vala au tau tahi oe le atu o le mona sau sau le atu a o Israel Jehovah au tau tahi mai le tua alanga ilo utama lo manuia oi le langi lo papa oe lo olo te malu I ao lo utua lo tapasa oe te tohe e ai fanua lo tapasa oe te tohe e ai malu le fa leo se paolo fale u e malu kokolo a se paolo foi fale vai e ka ku kamai o lo paolo o lo malu a papolo ka pe afa o ke malu ai o asa moa manele rolang pa koi kami solo o manga fera pa o lo foi ma pai uma o ngapa kupu mau kau ainga leo mau lunga ya son ngai ai mestre of karinga va ewe o paulo ke le pa me ai no ainga paulo ku pa tenye le lau mo vai aku ngisi vai ngai kele ta pinga ruenga e le la pa ku pasanga o le ino le ku le fa jikia e vi ala se ko fa se moi e wilo foi o vala au le tua le kalenga ya ko manga ia ai le ai se foi lok e pula le kua la fa so e ko le ma fa mo le so ia o ka ko pelo ia o ngol vala le tua se caso camara ai atele o paulo e mo so ngafa talofa le manganga po ngai ku kai wala ya sa ba ngale yo ya piunga mafara longa o le konga le son kana la chefia o le coupe pai le sai mo fia foi le ya so penka a o le ko fai nga
O ko fa ma wa ko se sira wa ka ko wa ngofo. Pas kai lo ko ngaku ya Miriam. Ulanga fo e fa te fa mangalo. E fa mangalo. O la mangalo. O amiga fo e me umala. Pas kai mo me mo ake ka vali e fa va. Fa va. A o ka ko ngof. E fa te nga. Awa ko mai wa. Le so. E ke la fi ka ka lo. Ai ava ai iuanga. Wa lo fa ka lo fai. Fa pele. Ya almai si kampoyak. Kampoyak. O ma aulenga, masi mai ai. Ya o ma o lunga ile fa ngaluenga ma ko kango lima ai. Ai almai. O lo ko fa kamaride. O ya nga deng mo mai le fa keu le. Fa kamaride fa keu. Mau mau aku le fa kamaride. Lokal tua ya ke unga ya lokal tua ya mau lemong palang kaipong ya kaipong nga ya mau sele siapa kali por su saya se pulo por te sopo ya wa ma kwa kula le ngale ay armai lo ko fa kamari le ele uma yo lo ave la Vai tomar. Vai. Vai ele. Vamos para tomar ali. Ya. Hablaron del afuero. Ya voy pues ahí solo. Con el lima pues supo. Kalau tu ya suara apa ya kalau kau faham kemarin dia kau Paulo itu soal malo masuk maluai kau aja kau kira naik kuat kau aja Mali raya terus pun dan suai Paul dan suai Paul ya kau kai ya ini mempalang kai kau ada kau pasal soal kuah ya usakat rumah ni oleh folang aka kokonga kawai ko fanga lo ko wangat yang ufayak la wa tim ya ko ke sila ya au mo ko ko paro ko waya oleh kamari to sola ko malo ya le makawaku ya sepasio ko Paulo ngai asio nga le fianga ya le al mai lo fa kamari dia ko pa le ko pa ame man se pusia leu se pusia leu ya le sunga le toina ya kai ya
O ko fale a tunga toinga. Ya, wei malanga ke kus. Au da pa, ai ku ka ko ai. Lai ku. Ala ya, o mai pa oso mai pa te. Abai kui. Ya na ke mangingo ai lo posanga. Ole ia leanga e sekalai e ma vai ai a ko manga ma. Mi ama. Ko tia. Dia. Kai. Oi. O me anga ni ko. Ya, o mau ku aku le na vai. O lo ko pausa le. Alô, cai, ku ku nga ku pua. Na ku se lau ku seia. Opa. Ua. E lima sulu ku sa pobre. Cai. Paulo, mãe. Alô, aí falando. Aku ambil lah, bos. Kau yang melo. Suka tu kita. Ya, wah, mau aku levar enggak? Kalau koi, ya oke mah aku ada ngaku ada sih. Kamalo Samoa ini. E sasa nga Paulo fatea. Ole kama malekeni, o fatea kule. E o aquela ai mapoi. Yo. Lewa fa lo mai malo. E mangego male makal bailo ko fia. Ole konga oe. Kom fa ya kule fa lo le ala tsele. Le ago mangego le mako vai mal fa longo. Ile ma au malo ko fa ko pu ala le tuke. Pro ko pase sele. É a fe vai ser lá. Ah, se furu vai sorry. Para tengar minha. Oi. Ya oi. O que calicão o que foi essa minha eu fui ngai po ye. Power minha ngai eu sei caulanga. A ko sila o le ko ko konga langa le que calicão o ma au le ma runga ile aso ko manga. Adi, ke wala fanya lua, mai se ko mo ka ko mu. La la le, family yak.
Ia ko whapea o mā ko ka ofingi le nei. A waku masei. Ia oi. Opu ka kingo, masanga ko na nuku. Ta boma. Ia o maku aku la le seneng. Ele fengo fira kalainga. Pa ko ko. Ma lo la unga. Ko la fole. A se kan ni mua foi le e sen manga yo no mo. Ora foi se mai isi ka mai. Ele le ya feel thing a luenga le mo sa ka la circulação. A ku ko ko lo foi la unga e a fel lo la fole ya ka la. A la ku le konga le. Ya na mo le ko ko. Ya. E ese se me. Toma. Ya, va pele. O Paulo que le acala le lado me falla. Que fa malurua. O seu se sila o le cau. O le família inga foi no final o caco mascan. Eu que família qua fa mau la lo. Ta como faia em me silsilia. Wa o São Paulo. A o manatu foi. O lo kau au ku mai le o ngai la so ko ma o le kausi ya mi diama o la oe o au le o au o le o kal ko la le a le ngai nga o pa fai se un el pa vao e pu inga vao ai inga al fa mo le au ngai le inga so fa le kon fa fo mai se fa mangalo mai se mako o le mako ka le alo fa le pu la ngata o fa o ai ngo ku ba yo ngo fu pa o ke malu ai na le o mai fa malu ma fa ma po que le aso fa sino il camaro ka ko ai ele ya fa kai a kai kere le rofu fa kai la le nei ala ko pule le a ko pule le ya si calmi ya kama vai alo família le tua leo wa e fai ele fai o fie e ia na fa te o cavalo ma e ia fa la o fiero ko au ka ngu manguia ma ko fa mure se fia au ngai ngalo au lava ngai ngalo fo ele vinga ile tua alo ma ko kala le ma wa ko fa iro ko wa ngali ma wa le la ua pa ko pu e me se foi la ua o lo ngai pu o ka ina ya alo família foi ele tua ya le pu o ka ina mo le malo se fa kinga ile wa vinga so se awa so se awa le anga la aula tua a fa pen fai pa tele lava ya o mo fa manga a sasikai con palabra poco o mamá ngi lang fa kafa ya le me kwa kafalo ya mo le launga ya mo so ma ko malos ya viene tu so sua malo fa kai ka lai na tua pa ko manga ya wa ole ko yup ka ole foi wa ka wa au ma au ulang ma sanyo pero ele aso fia pa va au angange ko manga ai ma ko kele solo mu foi e al mangaku le la ka ma vai i wa foi ga ta ke va la workel ai le ya le fo ya ku le ma o le la fo ya ku le ma fele ka ma vai ai la ko ke no hai foi fa mo mo la fiafi ko ma mo mai ko ya ku le ma fele au ka fa ma vai ai ole Afrika la dia o fai fonga le o longa la fai folo pe kalai ni Afrika la le ya mai aro ya la gore kim ona foi le o porte me uri foi le me uri America I come I see be gone không nghĩa là phía cái này bắp cải và làm coco pa ko se mo ko kapa o lo cái này assim seco e ele saca tem mo ya o lewo ko me ngale
kuto foi mai o kana natural e ai tau se foi e kuto manga o pamba olo ele asu pa ele tengo fe o malu oi papta malu ya lelo sabaliat Ya foi cara le fer com manga fe la fo. Não para como eu. Ya. O que fa foi mai ya, ina lo kurkulu le. Le. Ya. O ngai fia punga ku le Afrika la le. Waswa for ko ainga. Ya. Mana uri ngai musu fo ya ainga. Ya ma. Vai. Ya lo le fia pile kum kum ko foi yo le fa lo fa la bla. Ai lo so valia malo le. Ya. Pastai. Quiere la. Ya. Mamia le fiac. Amma se la fo le que ngai apa mai. Ya. Ai que le. Ko ele ngi suenga me ka ko al fia ese me ngatai. Pastai ya. Cafecairo com parkour. Ya, pero ya. Ya, pero te fala uma maco que au. Ya, vamos a hacer. Sai. Talo no uso elang muna mai le musu atu e osio so vai ha o ta fitu fa I le fainga ta o lau savalinga o pule pese vai e se tau tai ele o Atama fainga Apele usomoni e fangatonu le malama E faa fallinga oni upu e faa tinga I o talinga Ai ulo o sa afi mai tua ulo ualo fa Ai ulo o sa afi mai tua ulo Tanga fa bene la tatalo I tau ne ai so say o le mo ni tau longo e alele Tatafata o le taio Fainga le tau so ua fai tau I tula o le ata fa mama o le ata fa tofa ia tofi mala le fainga malanga fa o manu ia tinilo fa moe Amuli lo so o tutu oi ital sanga ia leo a o e moi a e saumane ava fa ailo mai lo fo a e saumane ava fa ailo mai lo fo lua o
whaangalo no futanga whaapene o la o te talo ia taune ai so se o leo mo ni tau longo i mea lele e musu mali e mai lo fatu e malo si mai nai o manatu o lo ule alofa lo ule faiatu aua o oe o seu somoni ia te au lua o malu iu tulei e le whaangalo no futanga whaapene o la o te talo iu taone ai so sei o le ua mo ni taone longo i mea lele lua o malu iu tulei e le whaangalo no futanga whaapene o la o te talo iu taone ai so sei o le ua mo ni taone longo i mea lele o le ua mo ni taone longo i mea lele o le ua mo ni taone longo i mea lele Sulumaya ole masinga Sulungia tuai ita A ofa solo ma faunga Fe pula fi mai fitu ole lang Angi malu mai le matangi a o utu matangi la upenina ngoto atu la olupelele to my belay, no.
sio ilo mai Utimana tua long masan Pe a umana tua fiafi Ai u ise upua popo au I Te fai mai lava e alofa tu so se tasi Po u feo mai ai le nei lalolani La ufana peleino O to fea alofani Tua latina peleino Long mali umatangi For imai No utama peleino For To feel the aya To feel the aya too Isi o tino e Popo feo e ai To mai talasio e amona mai To feel ang naloli e Popo feo e ai To mai talasio e lo mai To love Hakatulau Hakamanga no mai Te tamana yuna vai vai Motoi u te moan Ni he tonu o te tautoi Toke lau ai tama Toke lau iki e ke te wakau e toi Kai wiki e te tua Natalia e toku tamana Yeah, you mauna kaon E hiki tota na manava Halo koe lomo No haitau e te tua loi mato E mihi alele koe te tamana I tēnei